מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר היינט ארום רעדן, מ'קען זאגן פון גאר גאר א אינטערעסאנטע מנהג, עפעס א מאדנע, מ'קען זאגן ממש א מאדנע מנהג, א מנהג פלא, וואס מיר דארפן היינט אויסשמועסן צו ס'איז טאקע א מנהג צו ס'איז אותיות גיהנום, צו ס'איז שוין נישט קיין מנהג אפשר. די נושא איז בין הזמנים. מ'געט זיך א קוק אום, בסייעתא דשמיא אין די נעקסטע פאר טעג, צו נעקסטע פאר צוויי וואך, וואך א האלב, טויזענטער טויזענטער בחורים נעמען אהיים די גרויסע גמרות, אלע כולל אינגעלייט גייען אהיים, ס'ווערט שטיל ביז חודש חשוון, אוודאי, די בתי מדרשים זענען פול, חשוב'ע טייערע בחורים נוצן אויס די צייט, מען לערנט, כולל אינגעלייט פארשטייען דאך אוודאי אליין אז א איד, נישט דא א מין זאך ווי בין הזמנים, 24 שעה דארף א איד לערנען, נישט קיין נפקא מינה וועלכע טאג ס'איז, אבער ס'איז עפעס אזא מין מאדנע זאך, בפרט ס'איז דא היינט פארשידענע מיני מציאות'ן, א דוגמא למשל איז דא היינט ביי אונז אין שטאט דא כמה וכמה בחורים, וואס זיי האבן געלערנט אין א ישיבה וואס די בין הזמנים איז אויף, און זיי גייען אריין אין א חסידישע ישיבה צו א ישיבה וואס די בין הזמנים איז ביי אונז ביז חשוון, האבן זיי יעצט דריי חדשים אינדערהיים וואס זיי קענען זיצן, זיי קענען מאכן נוי סוכה, ס'איז ממש א א הימל געשריי. און מיט מאכן א חשבון וועט מען זען, אויב איז דא א בחור לערנט בדרך כלל פינף יאר אין ישיבה, בדרך כלל, זאגט א בחור ימי הבחרות, שנות הבחרות, פינף יאר, מען נעמט ארויס א calculator רעכנט מען אויס אז בעצם לערנט נאר יעדער בחור אין ישיבה פיר יאר. ווייל אז מען נעמט אלע בין הזמנים'ס פון די פינף יאר, זעקס וואכן מיט א חודש, times פינף, קומט עס אויס כמעט א יאר. ווער רעדט נאך אויב מען האט אינמיטן זומער, מיט דאס, מיט אלע מיט אלע תירוצים, קומט אויס בעצם איז דא ממש אין די בחור'ישע יארן, טוט דער מנהג אוועקנעמען א יאר, ממש א גאנצע יאר. איז דאך א מורא'דיגע קשיא דאס, וויאזוי קען זיין אזא מין זאך, און די חידוש איז נאך מער, מען עפנט אויף אלע ספרי קודש, אנגעהויבן פון די מהר"ל, די של"ה, די מטה אפרים, די יעבץ, ווער ס, אלע פארפירן געפערליך קעגן די בין הזמנים, און למעשה האבן זיי נישט אויסגעפירט. ווער? אה, רב, מיר רעדן פון רב אויכעט. מיר רעדן פון די גמרא פון רב אויכעט. למעשה האבן זיי נישט אויסגעפירט, למעשה בין הזמנים גייט געהעריג אן. און איך וויל געבן אביסל חיזוק פארן עולם אויכעט, אז בדרך כלל איז בין הזמנים אמאל געווען סאך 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 ערגער. אמאל נישט צו לאנג צוריק, מ'וועט אויסשמועסן באלד די story, בערך 400 יאר צוריק איז בין הזמנים געווען אויך פאר די קליינע קינדער ביז כיתה ד' ה'. און עס האט זיך אנגעהויבן פון חמשה עשר באב, און מה שאין כן פאר פסח האט עס אנגעהויבן חמשה עשר בשבט, שטעלט זיך פאר. און איך קען זיך פארשטעלן די אידישע שטיבער האבן דעמאלטס אויסגעקוקט, מ'האט געהאט די קינדערלעך אינדערהיים ממש ווי קאוויד פאר חדשים לאנג. און דאס דארף האבן א שטיקל ביאור, איך מיין וויאזוי קען די זאך זיין? יעצט באמת איז שווער צו רעדן פון דעם ווייל די הייליגע מהרש"א אליין וואס ער האקט אויף בין הזמנים מסכת שבת דף קי"ט, זאגט איך וויל נישט מאריך זיין אין דעם ענין פון בין הזמנים, זאגט ער איך וויל נישט רעדן דערפון, ווייל מוטב שיהא שוגג ואל תהיה מזידין, אז מען רעדט דערפון ווערט ער כאילו א עוולה, ס'איז א מנהג און פארטיג, מען רעדט נישט דערפון, מילא וויאזוי קען איך יא רעדן דערפון, אבער דעם גיימיר אויך רעדן פון די story בסייעתא דשמיא, מען וועט געבן פאר דעם בין הזמנים זיבן תירוצים, און מען וועט אויסשמועסן וואס די תירוצים גייען היינט אן, און וואס די מסורה פון אונזערע רעבעס איז געווען אויף דעם עד היום הזה. איז קודם כל אזוי פשוט ארויסצוברענגען ווי ווייט די קשיא איז, איז דא א מנהג ישראל תורה וואס יעדער באקאנט מיט דעם ס'הייסט ניטל. סך הכל ווען מ'קוקט אויפן זייגער ניטל איז אפאר שעה. יעצט און אויף דעם פאר שעה ניטל איז געזאגט געווארן רבותי א גאנצעטע ספרים וויאזוי מ'מעג צומאכן די גמרא. ס'איז ארויסגעקומען גאנצעטע ספרים אויף דעם נאכט פון ניטל אלע היתרים וואס אזוי ווייט אפילו חתם סופר מחדש אין די תשובות אז ניטל מיינט נישט אז מ'לערנט נישט, חתם סופר מחדש אין די תשובות אז ניטל מיינט אז אויב ער האט זיך אנגעהויבן ניטל זעקס אזייגער האט זיך אנגעהויבן ענדיגן חצות אזוי איז געווען ביי די יעקישע אידן. איז דעם חידוש איז אז מען גייט שלאפן גלייך נאך מנחה, מען שטייט אויף ממש פאר צוועלף צו לערנען, צו לערנען א גאנצע נאכט, סך הכל האט מען נישט מבטל געווען לימוד התורה זאגט ער אין די תשובות דארטן אין קובץ תשובות סימן ל"א, נאר מען האט נאר גערוקט, ווייל ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אזא מין זאך מען זאל הייסן פארמאכן א גמרא, נאר צו האבן זיך מקובל פון דער קהלה דא, דער ערוגת הבושם אז מנהג ישראל תורה, דאס אליין אז ס'איז א מנהג, דאס אליין איז תורה, כמה וכמה תירוצים, אונז זעמיר אבער פון דעם אז פאר איין נאכט פארמאכן די גמרא איז געווען אויף דעם ווי מען זאגט א איבערקערעניש, ביז היינט, ס'איז א אינטערעסאנטע מנהג, ס'איז אסאך מען רעדט פון דעם, ס'איז א פלא. יעצט איך גיי נישט זאגן אז בין הזמנים איז פונקט ווי ניטל, ווייל בין הזמנים מעג מען דאך לערנען, ס'איז נישט ווי ניטל אז מ'טאר נישט לערנען. אבער מיט דעם אלעם פארשטייט דער עולם זייער גוט אז אויב פאר איין נאכט אז מ'מעג נישט לערנען איז דא אזא איבערקערעניש, נו וואס טוט זיך מיט חדשים לאנג וואס גייט דורך און גארנישט, מ'דארף דאך האבן א ביאור, וואס איז פשט פון דעם? יעצט די חידוש איז נאך מער, ס'איז לאו דווקא ניטל וואס איז א פראבלעם, אפשר געבן פארן עולם נאך א משל, מ'האט אריינגערופן דעם אין די הלכה'דיגע חלק, זעהן עד היכן דברים מגיעים, אפשר שוין די הלכה'דיגע חלק קען מען טאקע אפשר ארויפטרעפן עפעס א שטיקל היתר אויך, איז אזוי. תינוקות של בית רבן, לויטן שולחן ערוך, איז ביז מען איז צוואנציג יאר אלט הייסט מען תינוקות של בית רבן, אפילו א בחור קען זיין א גרויסער בחור, און ווילאנג ער איז נישט צוואנציג יאר אלט קען הייסט ער נאך כאילו א תינוק של בית רבן כלפי לימוד התורה. יעצט, די גמרא האט א אפענע גמרא מסכת שבת, מסכת מגילה, תענית, אסאך פלעצער אין שס, זאגט די גמרא דאס אז אין מבטלין תינוקות של תלמוד תינוקות של בית רבן אפילו לבנין בית המקדש, מ'דארף פארשטעלן א מציאות, פשוט, אונז אלע ווארט מען דאך משיח צדקינו זאל קומען, און מען זיצט אין ווי כיתות און ווי ישיבות אלעס איז רואיג א גרינעם דינסטאג אונז האבן מקבל געווען פון ר' מיילעך אז משיח וועט דאך קומען פלוצלינג מיט האלטן אינמיטן מיטן נעמען די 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 סוחר און די געוועלב אלעס איז רואיג א דינסטאג נאכמיטאג אינמיטן הערט מען דעם שופר וואס אליהו הנביא איז דא. זיך פארשטעלן אלע קינדער וועלן לויפן צו די פענסטערס, אלע מלמדים וועלן, אלע באסעס, וועלן אנקאלן דעם דיין און זיי זאגן ניין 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 ניין, משיח איז טאקע דא, דער עולם פארט קיין ירושלים עיר הקודש, אלעס קלאפט, דו וועסט בלייבן דא. וואס הייסט איך בלייבן דא? ווארט מען שוין אחכה לו בכל יום שיבוא, ווארט מען שוין טויזנט יאר, איינמאל ווארט מען תלמוד תורה אפילו לבנין בית המקדש. לייגט צו די שאגת אריה א מורא'דיגע חידוש אין ספר גבורות אריה, זאגט ער אזוי, זאלסט נישט מיינען אז די תלמידים דארף מען לערנען, אבער די רעבעס קענען אוועק גיין, די רעבעס גייען אוועק, און די קינדער בלייבן אין חדר, איז זיך נישט מסתבר דא, מ'קען נישט נעמען קליינע קינדער און לאזן אין חדר אן א רבי, נאר פשט אין מבטלין טייטשט אז די מלמדים און די מנהלים און די מגידי שיעורים בלייבן צוזאמען מיט די קינדער אפילו משיח קומט, אז מ'הערט דעם שופר, ער בלייבט אין תלמוד תורה, איז דאך א מורא'דיגע חידוש, און וואס איז די תירוץ? די תירוץ איז זייער פשוט, ווייל ביטול, ענין פון לימוד התורה, ביטול תורה איז אזא גרויסע זאך, אז גרעסער ווי בנין בית המקדש. יעצט אויב אזוי שטעלט זיך וואס טוט זיך מיט אלע ערב יום ערב יום טוב ערב שבת וויאזוי געבט מען זיך אן עצה? יעצט אזוי די גמרא מסכת פסחים זאגט די גמרא אז רבי עקיבא האט אייביג פארגעלערנט שיעורים חוץ צוויי מאל נישט ערב יום כיפור און נישט ערב פסח צוויי טעג איז משמע פון די גמרא עפעס א חידוש אז בדרך כלל אלע אנדערע תנאים האבן געטון אנדערש רבי עקיבא איז געווען עפעס א אויסנאם אז נישט וואלט איך נישט געווען קיין חידוש אז רבי עקיבא האט אזוי געטון איז דער בעל הגולה מסביר אין סימן רמ ה יורה דעה אין הלכות מלמדים, איז דער בעל הגולה מסביר אז בדרך כלל אלע אנדערע תנאים האבן געגעבן אלע ערב ימים טובים האבן זיי צוגעמאכט די ישיבה, מה שאין כן רבי עקיבא איז נאר געווען ערב פסח ערב יום כיפור, סאו האבן מיר שוין א שטיקל היתר אז ערב יום טוב יא די הלכה אז מען קען פארמאכן די ישיבה און פארמאכן תלמוד תורה, הלכה אין שולחן ערוך אין סימן רמ ה סעיף יב, די לשון מחבר איז אז לא יבטלו חוץ מערב שבת ערב יום טוב, קען מען צומאכן תלמוד תורה ווייל די תירוץ איז מ'דארף זיך גרייטן לכבוד שבת צו פארשידענע אנדערע תירוצים וואס שטייט דארט אין די פוסקים וואס דאס פעלט אויס. יעצט די חידוש איז מ'האט אנגעגאנגען מיט דעם ממש ביז ערב פסח, אן א חידוש, ס'דא א שיינע ספר פון די פאקשער רב, זאגט זייער א זיסע, היינט ווייסט מען דאך אז חדרים מאכן זיך צו א טאג פאר ערב פאר בדיקת חמץ, ס'איז נישט אפן בדיקת חמץ א טאג, צוויי טעג פאר, מ'האלט ערב די ערב פסח מאכט מען שוין צו די חדר. פאקש דא א שיינע א איד פרעגט אים אן וועגן פארמאכן תלמוד תורה ישיבה האט א אפענע ראיה תלמוד תורה דארף בלייבן אפן די טאג פון בדיקת חמץ אויך א ראיה און ווי קען מען האבן א ראיה הערטס א פלא זאגט ער אזוי דער מדרש פארציילט אז נאך ס'איז געווען די פרשה פון המן המן האט געמאכט די גזירה אויף כלל ישראל איז מרדכי געהערט פון די גזירה איז ער געלאפן צו אויפן גאס און געטראפן קינדער ארויסקומען פון חדר האט זי געפרעגט פסוק לי פסקך, זאג מיר א פסוק, אזוי פון די פסוק האב איך געקענט מאכן א גורל הערן וואס טוט זיך, איינער געענטפערט אי צייט וסיפור דוד דוד אלוקים, א יעדער עפעס א אנדערע פסוק עפעס א חיזוק, האט מען געהערט אזוי, די קינדער זאגן אז איך גיי נישט, איך גיי נישט געווינען די מלחמה, איך גיי נעמען די קינדער קודם. נעמט אויס א לוח, זעט מען ווען איז געווען די מעשה וואס מען איז געגאנגען פרעגן די קינדערלעך וואס זיי האבן געלערנט אין חדר, דאס איז געווען די נאכט פאר בדיקת חמץ. זעט מען דאך פון דעם, די טאג פון בדיקת חמץ איז געווען, יענע נאכט איז געווען בדיקת חמץ, זעט מען דאך פון דעם אז די חדר איז געווען אפן, בדיקת חמץ אויך, נישט געווען קיין בדיקת חמץ חדר, ס'איז געווען געהעריג אפן, נו, איז דאך א אפענע ראיה פון א מדרש, ווער קען מחולק זיין מיט א מדרש? יעצט, און אפילו ערב יום טוב אליין אויך, שטייט קלאר אין די פוסקים, ערב יום טוב מיינט נישט מ'זאל צומאכן די חדר ערב יום טוב צופרי, ערב יום טוב דארף זיין כאטשיג א האלבע טאג, די לשון אגודה מגן אברהם סימן רמ ט, פונקטליך ווי לאנג די שבת דארף זיין, באקאנטער ערשט רבי שלמה יעקב שרייבט אין א ספר אז דער רבי זכותו יגן עלינו זיין טאטן גענומען די קדושת יום טוב, האט גענומען א מלמד פארן רעבן, האט זיך אויסגענומען אז מ'מוז לערנען ערב ערב יום טוב און ערב שבת אויך, ווייל הלכה אין שולחן ערוך מ'דארף לערנען, קוקט אריין דעם רעבן זכותו יגן עלינו רעדט צו די בחורים אנהייב בראשית יארן, שמועסט ער זייער שיין אויס די ישיבות, אפילו עס איז פרייטאג דארף מען אויך קומען אין ישיבה, ווייל אפילו על פי הלכה דארף מען נישט, דארף מען נישט, קען מען מאכן קערצער, אבער קערצער מיינט נישט אז מען קומט נישט, קערצער מיינט אז ווי לאנג ס'פעלט אויס צרכי שבת, צוועלף און פיר און לויט יעדע זייגער ווי ס'דארף זיין. אפילו ס'קומט למשל חנוכה, וואס חנוכה איז דאך יא די הלכה מ'דארף צינדן די ערשטע האלבע שעה, עס איז נישט קיין פשוטע זאך, ס'איז א חומרא אויף די רמא, איך ברענג עס אראפ אינעם ספר ברוך דוד, ער ברענגט עס אראפ בשם פון רבי נתן יוסף מייזעלס, פלעגט אייביג נאכזאגן פון רעבן, ער זאגט באמת וועגן די גאנצע האלבע שעה האט מען געדארפט איינפירן אז אלע בחורים זאלן זיך משתתף זיין בפרוטה, מען זאל צינדן אין ישיבה בשם כל הקהל הקודש די ערשטע האלבע שעה, מען זאל לערנען געהעריג, אהיים גיין ביינאכט און צינדן אהיים נאכאמאל, און דעם האלבן שעה האט מען געמאכט אין ישיבה, און פארוואס זאג איך נישט אזוי פרעגט דער רבי, אזוי האט מען געזאגט, פארוואס זאג איך נישט אזוי האט דער רבי געזאגט פאר רבי נתן יוסף, ווייל איך ווייס מען וועט מיך נישט פאלגן, פאר דעם זאג איך נישט אזוי, אבער באמת לאמיתו של הדברים וואלט מען געדארפט אזוי טון, ווייל ביטול תורה, איי ס'איז א מורא'דיגע זאך די האלבע שעה פון נר חנוכה איז דאך א מורא'דיגע זאך, אבער פארמאכן א ישיבה איז גאנץ א אנדערע מעשה, איין וואנט פון די פילע נישט קיין פשוטע זאך. יעצט פאר דעם, איך שמועס נאר אויס די אלע זאכן אויסצושמועסן אז נעמען סתם א ישיבה תלמוד תורה געבן א מאך צו, איך מיין ס'איז אפילו פאר חנוכה פאר ערב יום טוב ערב פסח, בדיקת חמץ, אלע דארף האבן פונקטליכע הסברים און תירוצים, מ'קען נישט סתם לייגן א שלאס ווייל אויף דעם שטייט דאך די וועלט, בהבל פיהם של תינוקות של בית רבן, ס'איז נישט קיין גרעסערע זאך ווי תורה הקדושה. אזוי ווייט אפילו אז די יאר חול המועד, חול המועד סוכות תשפ ד, האב איך געהאלטן א גאנצע שיעור איבער די נושא פון וועטער, האבן מיר אויסגעשמועסט מיט סופרים און ספרים, צו ע פ הלכה האט מען א רעכט פארמאכן א תלמוד תורה, ווייל זיי זאגן די וועטער מומחים אז ס'גייט שנייען. צו פשט איז אזוי, ווי ווייט גייט דאס? ס'איז נישט קיין פשוטע זאך. עד היכן הדברים מגיעים ס'הייסט שוין מאכן א תלמוד תורה, איז דא א ספר ס'הייסט תולדות החינוך לישראל ווי עס איז א ליקוט פון אלע ספרים וואס רעדן פון חינוך אין די לעצטע פאר הונדערט יאר, ברענגט ער אפ דארטן א שטיקל וואס איז געווען אין א שטאט אין א' ה' ו' אלטונא האמבורג איז געווען דא דריי שטעט איז געווען תקנות דארטן איז געווען אין יאר תפ ט איז אויסגעקומען אז חמשה עשר בשבט איז אויסגעקומען שבת און דעמאלטס איז געווען די מנהג חמשה עשר נישט קיין חדר מ'דארף אויסשמועסן וואס איז אזוי געווען און יענע יאר איז געווען שבת און די מלמדים האבן זיך געפילט אביסל באקריבעוועט אז זיי האבן נישט זייער טאג off ווייל די לוח שפילט נישט מיט און וואס טוט מען דא האבן די מלמדים געגעבן זיך א פשוטע עצה מ'האט געמאכט א מ'האט געמאכט א נדחה אז זונטאג איז חמשה עשר בשבט און פארטיג. יעצט היינט ברוך השם האבן מיר אונז מוסדות, אונז האבן מיר administrators, אונז האבן מיר מנהלים, אמאל איז מלמדים געווען זייער שטארק אזוי א בעל מלאכה וואס א איד נעמט להבדיל צו פיקסן ביי זיך אינדערהיים א עקסטערע ס'איז געווען א עקסטערע ביזנעס מלמדים מ'האט נישט געקענט קיין געמוזט ארויסקומען א צעטל פון די רבנים א' ה' ו' אונטערגעשריבן אלע דיינים און רבנים ס'האט געהאנגען אין בית מדרש שבת אז היות אונז האבן מיר געהערט אז די מלמדים ווילן מאכן א נדחה און צומאכן די תלמוד תורה ט ו ווייל זיי האבן א טענה אז אז זיי האבן נישט באקומען זייער טאג וואקאציע וואס זיי באקומען יעדעס יאר, וויל מען זאגן אזוי, ווער ס'מאכט צו דעם תלמוד תורה, די רבי וואס קומט נישט אן צו זיין דזשאב, איז אסור ארור עושה מלאכת שם ברמי', און די לשון פון די בריוו איז זייער שארף, ובאם יעבור אחד, אויב איין מלמד וועט נישט פאלגן וועט נישט אנקומען זונטאג צו די קינדערלעך, יענוש קשות, וועט מען אים אזוי שטארק מעניש זיין, עד שלא יוכל שאת, וועט עס נישט קענען דורכטראגן, איך ווייס נישט פונקטליך וואס דאס איז, אבער צוקערלעך איז עס נישט געווען, ווי האט יענער אמאל געזאגט דארט וואס טייטש עס סמאק, זאגט ער איך ווייס נישט אבער איך ווייס שטייט נעבן סכלה און מסשבר ווייס איך אז צוקער מאנדלעך איז עס נישט. וואס טייטש לא יכלו שאת ווייס איך נישט אבער עס איז געווען עפעס א מורא'דיגע חוצפה און א עזה אז מען מאכט צו א תלמוד תורה א גרינעם דינסטאג איי ס'איז דא אמאל א גוטן תירוץ יא אבער ביטול תורה איז דאך נישט קיין פשוטע זאך. איז די קשיא איז נאך אפילו נאך מער אפשר וואלט מען קענען עס ארויסברענגען אביסל די היתר פון פארמאכן די ישיבות אפשר פון דעם איסור אפשר א היתר איז אזוי. מ'דארף פארשטיין, היינטיגע צייטן ברוך השם האבן מיר מוסדות, און מ'ווייסט מ'געט שכר לימוד, מ'צאלט געשאפט אן די קינד, מ'נעמט care פון דיין קינד. אסאך האבן, אסאך מנהלים האבן אפילו טענות אויף דעם, קינד נעמט א קינד און ווארפט אריין די מוסד, אבער אזוי איז עס בעסער געווארן היינט אין די הינזיכט. אמאל האט טאטע געהאט קינדער אין שטוב, אויב האט ער געוואוינט אין א קליינע דארף איז אפגערעדט, עס איז געווען זיין זיין דזשאב צו טרעפן א מלמד פאר די קינדער, ער האט געמוזט ארום גיין זוכן א מלמד, טרעפן זאל קענען לערנען מיט זיינע קינדער. האט זיך געקענט זייער אסאך מאל מאכן אז די מלמד האט באקומען א דזשאב, און מ'האט אים איינגערעדט מ'גייט אים באצאלן, און מ'האט נישט באצאלט. אדער האט זיך געמאכט פופציג אנדערע זאכן, און דער מלמד בדרך כלל איז דאך געווען אויף א דזשאב, אסאך מאל פלעגט ער גיין שלאפן ביי יענעם אינדערהיים באלד רעדן פון דעם פאר וואכן לאנג און נישט אהיים געגאנגען. און ס'האט זיך געמאכט אינמיטן האט מען געזען די באלעבאס מיט אים האבן זיך צופראסקעט, זיי האבן זיך געגעסן צוזאמען און געשלאפן צוזאמען, ס'האט עפעס, בקיצור ס'האט נישט געקלאפט. האט דער מלמד אפגעמאכט איין גרינעם דינסטאג עד כאן מ'גייט פון דא. די שאלה איז געווען צו זיין מיט די קינדערלעך, חמור'דיגע אחריות. יעצט מצד אחד, אין שולחן ערוך מביא אין סימן ש ל ג הלכות משפט, אז א איד ארבעט פאר איינעם א פועל, א איד נעמט אויף א איד למשל צום דזשאב מאכן פאר אים tiles אויפן floor, איז יכול לחזור בחצי היום, ער קען זאגן אינמיטן די דזשאב אהיב ידידי, אונז צוויי שטייען מיר זיך נישט, א גוטן טאג. פארוואס? ווייל כי לי בני ישראל עבדים עבדים הם, א מענטש איז נישט קיין עבד פאר פארן אייבערשטן, און איך בין נישט דיין, ווי מ'זאגט איך בין נישט דיין קנעכט, און א גוטן פורים און פארטיג, אונז פארשטייען מיר זיך נישט. חוץ אויב איז עס א זאך וואס איז א ענין פון א פסידה, שטעלט זיך פאר א מענטש מאכט א דאך, כדי צו פיקסן א דאך דארף מען קודם אראפנעמען די אלטע shingles, נאכדעם לייגט מען אויף די נייע shingles. און דער דערמאנט זיך ער וויל אוועקגיין נאכן אראפנעמען די אלטע shingles. אזא איינער איז דאך א פסידה, דו קענסט נישט איבערלאזן, דו קענסט נישט איבערלאזן אזוי אינמיטן, ווייל ס'קען דיך רעגענען. ווען ס'איז אזא מין דזשאב און דו walk סט אוועק האב איך נישט קיין שאדן אינמיטן, האסט געמאכט א האלבע דזשאב, מהיכי תיתי. אבער אויב איז עס געמאכט אזא מין דזשאב וואס דו מאכסט נישט חלק ב' האב איך שאדן. קען מען אים צוריקהאלטן און מ'קען אים זאגן דו מאכסט שאדן, דו קענסט פון דא נישט אוועקגיין. יעצט קומט דאך אויס, אויב קוקט מען עס אן אויף די וועג, קומט עס א מלמד א גרינעם דינסטאג זאגט, איך גיי אוועק פון דעם דזשאב, איך דערהייב שוין נישט דעם בעל הבית, איך שפאציר אוועק פון דא. יעצט, אויב קוקט מען עס אן אויף א געהעריגע דזשאב, אזוי האבן פארשידענע כמה וכמה בעלי תוספות אנגעקוקט, דעמאלטס קען מען דאך אפילו אמצע, פועל יכול לחזור באמצע היום. למעשה אבער, ברענגען זיי אלע אראפ ברם ראטענבערג, די ערשטע וואס רעדט דערפון איז די רי פון בעלי תוספות, די באקאנטע רי פון די דריטן דור פון בעלי תוספות, רש ש אן אייניקל, וואס זיי זאגן אזוי, נעמען קינדער אינמיטן פון איין טאג אויפן צווייטן די מלמד גייט אוועק, וואס גייט געשען מיט דעם מיט דעם אינגל? ער גייט נישט לערנען. נישט לערנען איין טאג איז א פסידא דלא הדר, ס'איז לשון גמרא בבא בתרא, מ'מפסיד דעם טאג פון זיין לעבן, ער גייט קיינמאל נישט צוריק קומען. פונקט ווי מ'פארשטייט אז מ'קען נישט stop ן א דזשאב אינמיטן א דאך וואס גייט אריינרעגענען, נעמען קינדער אן א מלמד און זיי לאזן לויפן, איז א פסידא דלא הדר, עפעס וואס וועט קיינמאל נישט צוריק קומען, ס'איז א מין חסרון וואס קען נישט צוריק קומען, און פאר די סיבה קען מען נישט זיך אפשטעלן און לאזן דעם קינד לויפן ווייטער. זיי לייגן צו זייער א שיינע ירושלמי. די ירושלמי זאגט, יעצט טאנצט די ירושלמי, די ירושלמי זאגט מסכת ברכות אז עס שטייט אין ספר מגילת סתרים, איז דא א מאמר, ס'איז נישט קיין פסוק, מענטשן מיינען ס'איז א פסוק, אבער ס'איז א מאמר אין ספר מגילת סתרים, שפעטער זיך ארויסגעשטעלט נאך התגלות הזוהר אז דאס שטייט אין זוהר. אז שטייט אזוי, אם תעזבני יום, יומיים אעזבך, תורה איז אזא בחינה אז מען לאזט עס איבער א טאג איז פונקט לאזט עס איבער צוויי טעג, וואס איז פשט? איז אין ספר ספר הקשיות פון אחד בראשונים איז ער מסביר פשט אזוי, די תורה איז אזוי ווי א חבר, לאמיר טראכטן פון צוויי מענטשן, מען איז צוזאמען צוויי ידידים לערנען בחברותא, ווען ער גייט אוועק איין טאג, גייט די חברותא אוועק איין טאג ווייט, קומט אויס יעצט אנצוקומען צום חברותא, דארף מען שפאצירן צוויי טעג, דו לערנסט נישט צוויי טעג, גייט אוועק די איד צוויי טעג און די חברותא גייט אוועק צוויי טעג, דארף מען יעצט גיין פיר טעג אנצוקומען צו די חברותא, ווייל ווי ווייטער מען גייט אוועק פון די תורה אלץ שפעטער אלץ שווערער איז אנצוקומען צוריק צום צו קענען לערנען צוריק צו דעם חברותא. זאגט זאגט אן דעם די ראשונים, נישט נאר דו מאכסט א פסיידא פון דעם טאג וואס דו לערנסט נישט, דורך דעם וואס דו לערנסט נישט, דער מלמד גייט אוועק אפילו פאר איין טאג, צוריק צו כאפן מיט תלמידים, איך האב עס אסאך מאל ביי דרשות אויך, אסאך מאל ווען מען גייט אויף פלעצער רעדן צו וואס, מעמדים, רופן מיך אן זיי פארן צו רעדן, טו א טובה, דארף רעדן למשל א האלבע שעה, אונז האבן אביסל געטשעינדזשט די פלאן, רעד צוויי מאל פופצן מינוט. לכאורה דער קומט מיט א גוטע טענה, ווייל איך האב געדינגען פאר א האלבע שעה, ער וויל צוויי מאל פופצן מינוט, לכאורה קומט ער דאך מיט א גוטן טענה. די תירוץ איז זיך מסביר פאר מענטשן איז אזוי, א דרשה איז נישט עפעס, זיי דאך מלומדות, אלעס איז אזוי, דרשה איז נישט עפעס מען רעדט א האלבע שעה, א דרשה איז ווי א בנין, מען בויט א אונטן א פאדאמענט, מען הייבט אן ארויף צו בויען א שטאק, נאך א שטאק, שטעל דיך פאר א איד call ט איינעם אן איך וויל מאכן א contractor איך וויל בויען פאר דיר פיר שטאק, א בילדינג פיר שטאק, זאגט ער פיין, דאן רופט ער אים אן אז הער מיך צו איך האב געמאכט א פיר שטאק, ניין בוי נאך פיר בילדינגס פון איין שטאק, זאגט אים ס'איז נישט די זעלבע דזשאב, פארשטייסט ס'איז אלעס פיר שטאק, יא אבער יעדע בילדינג האט א וועג וויאזוי מ'בויט, די עיקר איז אבער די עיקר סיבה איז, א דרשה האט א אנהייב מיט א סוף מיט א מיטן, אבער די עיקר סיבה איז נאך א זאך, ווען א בעל דרשן ענדיגט רעדן, די רגע דו ענדיגסט רעדן, יענע רגע האט די עולם פארלוירן די, מען הערט שוין נישט אויס, יעצט צוריק צו כאפן דעם עולם איז א מורא'דיגע שווערע ארבעט, ווייל איינמאל דו רעדסט כאפ האסט שוין געכאפט דעם עולם. זאגט אויף דעם דער רש משאנץ, א רבי לערנט אין חדר יעדן טאג, ער לערנט פאר, די עולם איז דאהי. לאז דעם קינדער גיין vacation, נאכדעם דארף מען צוריק כאפן, געדויערט א שטיק צייט ביז דו קענסט נאכאמאל צוריק כאפן דעם קינד זאל וועלן לערנען. מילא אויב אזוי אם תעזבני יום יומיים אעזבך איז נישט אז די פסיידא די מלמד לערנט נישט איין טאג, די פסיידא איז אז די מלמד ביז וועט אים צוריק כאפן איז דא א פסיידא. אזוי ווייט גייט די חידוש פון ירושלמי, זאגן פאר אויבן א פלא'דיגע חקירה פון די חידא, איך האב נישט געשריבן אויפן צעטל ווי ס'שטייט איך זאגן יעצט קען אויס, אין דברים אחדים אויף דרישה קלה שטייט דאס, כ'האב פארגעסן אריינשרייבן די מראה מקום אויפן צעטל. וואס די חידא פרעגט די קשיא, קומט אויס א איד וואס לא עלינו האט נישט געלערנט איין טאג פאר עפעס א סיבה, און נעקסטן טאג לערנט ער אויך נישט וועגן אם תעזבני יום יומיים אעזבך, וועט ער באקומען א עונש פאר דעם צווייטן טאג, צו די צווייטע טאג איז ער שוין נישט שולדיג, ווייל ס'גייט דאך א נאטירליכע זאך אז ווען א מענטש לערנט נישט איין טאג, די צווייטע טאג קען ער שוין אויך נישט לערנען ווייל די תורה גייט דאך ווייטער, ס'דויערט דאך אפאר טעג ביז מען כאפט. קען א מענטש נישט חלילה וחס געלערנט א וואך, דארף ער יעצט לערנען צוויי וואכן אנצוקומען צו דעם צו די מזיקת התורה, קומט דאך אויס א מענטש איז נאר בעצם מחיוב קען זיין ביטול תורה נאר די ערשטע טאג, ווייל די ערשטע טאג האט ער עס געמאכט בזדון, אבער איינמאל ער איז תעזבני יום יומיים הזה קען ער דאך שוין גארנישט טון. זאגט די חידא אז פאר דעם דארף מען זאגן פשט אז וויבאלד די גמרא זאגט דאך אז יעדע זאך וואס איז תחילתו ברצון וסופו במזיד איז מחייב, די זעלבע זאך איז דא, וויבאלד ס'איז תחילתו במזיד סופו באונס, באופן דא איז מחייב ווייל די ערשטע ביטול תורה טייטשט עס זייער שיין מיט דעם, בכל יום ויום איז בת קול יוצא מהר חורב, וואס איז בכל יום ויום? בכל יום! זאגט ער ווייל דאס ס'קומט ארויס א בת קול און זאגט אוי לאדם מעלבונו של תורה אז דא ביטול תורה, ווער קענט מיין נאר די ערשטע טאג, ווייל צווייטע טאג בין איך שוין נישט שולדיג, אז מ'לערנט נישט א וואך צוויי דריי וויי פארטיג. דארף ארויסקומען א בת קול זאגן בכל יום ויום סיי אויפן ערשטן טאג האב איך טענות, און סיי אויפן צווייטן טאג האב איך אויך טענות, ווייל לכתחילה האסטו געדארפט וויסן אז תורה איז אזא וועג אז מען מאכט צו דעם ספר געדויערט זייער לאנג ביז מען כאפט זיך צוריק, אזוי זאגט דער חידא טייטשט ער זייער שיין, אבער דאס איז די מציאות, צו דעם זאגן זיי ווען ס'קומט צו לערנען קינדער און בחורים דו האקסט אפ די לערנען, זאגט דער בעל התוס' האסט א מורא'דיגע אחריות ווייל יעצט האסטו געמאכט אז די קינד זאל עס נישט קענען עס נישט קענען אריינכאפן מיט דעם, איז בפרט ווען ס'קומט צו די חלק פון בחורים איז אין א וועג נאך סאך סאך ערגער, סאך סאך שווערער, ווייל האסט קינדער און בחורים דארף מען זייער שווער צו צו מיינט עס פארלערנען היינט פאר א מלמד איז א גרינגע זאך מ'דארף היינט ס'איז כאפן א כיתה ס'איז יעדע מאל דו הייבסט אן פון אלף איז דא א זמן ביז ביז אלעס ביז אלעס שטעלט זיך צוריק עס איז זייער שווער עס צאמצושטעלן איינמאל אויפן צווייטן יעצט פארדעם קומט דאך אויס לכאורה א מורא'דיגע שווערע שאלה מ'גייט און מ'מאכט צו א ישיבה בין הזמנים מ'מאכט צו א וואס די היתר תעזבני יום יומיים אעזבך ס'איז א פסיידא דלא הדר, און שולחן ערוך און מביא אין סימן ש ל ג א מלמד קען נישט צוריק ציען באמצע היום, ער איז מחיוב צו גיין ביזן סוף. די לשון הש"ך איז א מלמד מעג נאר צוריק ציען ביינאכט, אויב ס'איז דא א נייע מלמד נעקסטן צופרי, ווייל ביינאכט איז נישטא קיין מלמד. נו אויב אזוי דו געסט א שטעל אפ תלמוד תורה'ס די ישיבות די כוללים. שטעלסט אפ דארטן פאר צוויי חדשים, וואס וואס איז פשט פון דעם? דארף דאך האבן א שטיקל ביאור. יעצט אוודאי אויפן מלמד קען מען נישט האבן קיין טענות, ווייל מ'האט דאך נישט אויסגענומען לכתחילה מיט אים אז ער דארף בלייבן גאנץ בין הזמנים. אבער על כל פנים אויף די חלק פון די פון די ביטול תורה שבו, אז מ'זעט אים איז אזוי מקפיד אפילו אויף איין טאג אז מ'קען בעטן געלט פון אים, מ'קען אים צווינגען צו בלייבן ביי די דזשאב, איז דאך אוודאי ווערט די קשיא שטערקער, וויאזוי קען מען צומאכן די ישיבות? יעצט איינע פון די חידושים וואס מ'קען טרעפן איז טאקע דא ביי די שטיקל, איז דא אזוי, ס'דא א תשובת מהר"ם מרוטנבערג, וואס די מהר"ם מרוטנבערג איז מעתיק א תשובה פון די באקאנטע ר"י הזקן פון די בעלי תוס'. די ר"י הזקן ווי באקאנט האט ווי די חידא לייגט צו אראפ געהאט א גרויסע ישיבה פון זעכציג בחורים, און יעדע בחור האט געקענט איין מסכתא אויסווענדיג, און אזוי האט ער געמאכט זיין תוספות און ער פלעגט פארלערנען א גמרא אינעווענדיג, און ער האט געפרעגט אלע בחורים, ברכות שטימט? שבת שטימט? עירובין שטימט? פסחים שטימט? יעדער בחור קען גוט איין מסכתא, און א בחור, דער בחור בא בא בתרא גמרא האט געזאגט מיין גמרא שטימט נישט, האט דער כתובת בחור געענטפערט, אזוי האט אזוי איז תורה ארויסגעקומען, געהאט א גרויסע ישיבה פון זעכציג בחורים. שרייבט דער רי די ווערטער פון די תשובה וואס דער מהר"ם מרוטנבערג איז מעתיק און ס'איז א פלא פון א תשובה וואס מ'דארף אביסל זיך אריינקוועטשן וואס דאס מיינט, זאגט ער אזוי, אויב גייט אבער דער מלמד אוועק באמצע היום אינמיטן די דזשאב לאזט דער מלמד איבער דעם בחור'ל, אבער דער בחור'ל איז שוין אזא מין בחור אז ער קען שוין אליין לערנען, נישט א חדר אינגל ער קען נישט אליין לערנען א ספר, ער איז שוין א בחור ער קען עפענען א ספר, ער קען אליין לערנען תורה נביאים כתובים, ער קען אליין לערנען, איז יכול להיות אז דער מלמד מעג יא אוועקגיין זאגט ער אינמיטן, פארוואס? ווייל ס'איז א גוטע זאך פאר יעדע קינד צו האבן א שטיק צייט מעט ריווח מן הלימוד, ס'איז א גוטע זאך אז יעדע קינד זאל האבן אביסל, לאמיר עס אנרופן, דער רבי זאל נישט זיצן אויף אים זאל מוזן לערנען, אביסל בין הזמן, חול המועד, ס'איז א גוטע זאך אז ער האט אביסל מעט ריווח, ואין כופין אותו אלא לרצונו, כלומר דער מלמד גייט אוועק און ער קען ממילא אליין לערנען, איז אפשר גאר א טובה אז האט נישט די מלמד פאר אפאר טעג, ווייל די פאר טעג אז דער בחור קען זיך אליין נעמען א גמרא אין א בית מדרש אליין לערנען אביסל א שטיקל גמרא קען אים עס אביסל אויפפרישן ס'קען זיין א טובה פאר אים. קוקט דיך עפעס אויס כאילו אז אויב ס'איז א גרויסע יונגל וואס קען אפשר זיין א טובה אמאל אז מ'לאזט אים אליין און מ'לאזט אים אליין לערנען אן קיין מגיד שיעור אן קיין מלמד, אבער ס'איז דברים פשוטים עד מאוד אז די לשון פון דעם ר"י הזקן איז נישט מ'זאל לאזן יענעם זעקס וואכן, די לשון מהר"י הזקן איז מעט, אפאר טעג, אבער נישט לאזן גאנצעטע וואכן נישט לערנען, עס האט דאך האלט נישט קיין ביאור. נאר וואס דען, די עכטע סיבה פארוואס מ'האט געמאכט בין הזמנים בעצם, לאמיר אביסל אריינגיין אין די היסטאריע זען וואס מ'האט געמאכט בין הזמנים, בין הזמנים האט מען געמאכט בעצם פאר זיבן סיבות, מ'וועט אויסשמועסן יעדע זאך פאר זיך עקסטער בסייעתא דשמיא, די ערשטע סיבה וואס מ'האט געמאכט איז אזוי, היינט ברוך השם האבן מיר cars, פליגערס, מ'קען פארן שנעל פלעצער, אמאל איז נישט געווען די מינע זאכן, ס'איז געווען פערד און וועגן, אויב מ'האט געהאט בכלל געלט איז נישט געווען צופיס. ישיבות זענען נישט געווען אין יעדע שטאט, ס'איז געווען מענטשן געוואוינט אין דערפלעך אפגערוקט מיילן איינס פון צווייטן, און די מנהג איז דאך אייביג געווען ביי כלל ישראל אז מ'איז געווען ביי די עלטערן ימים טובים. אזוי ווי די יעבץ שרייבט אין סידור געבויט אויף א גמרא אין נדרים אז אפילו א אינגערמאן וואס האט חתונה זאל זיכער מאכן אז ער גייט צו זיין שווער אויף יום טוב אביסל, די ווייב זאל זיין ביי די עלטערן אינדערהיים פון יום טוב, ברענגט זיך פון א גמרא מסכת נדרים. ווייל מען גייט, אפילו אפילו א כולל אינגערמאן, מען גייט צו די משפחה פון ווי מען קומט, דארט פארברענגט מען דעם יום טוב. יעצט אפילו ס'איז א בחור געגאנגען אין ישיבה האט מקיים געווען די וגולה למקום תורה וואס שטייט דאך שוין אין תשובת חתם סופר אז ס'איז א גרויסע ענין אז מען נעמט א בחור ער גייט אוועק פון די היים, וואס כאטש כהיום יום האבן דאך שוין די פסק פון די ערוגת הבושם הכנה דרבה אז אסאך מאל איז אסאך ערגער מען שיקט אוועק ווענדט זיך ווי די גאס קוקט אויס, אסאך מאל שיקט מען אוועק א בחור און אזוי און כ'ווייס ווי דארטן און ס'איז א בחינה פון ילבש שחורים ויתעטף שחורים וילך למקום שאין מכירין אותו. און ס'איז אלעס מסודר, און נישט נאר דאס, די טאטע פילט זיך אויך גוט ווייל ער זעט נישט, ער מיינט ער זעט נישט איז אלעס מסודר, ער פאפט זיך אליין בת היענה, ס'איז אמאל ס'איז גוט פאר יעדעם איינעם, נאכדעם קומט ער אהער דא, ער מאכט זיך צוויי וואכן, טוט א שידוך, עס פארט אזא באן, על כל פנים ס'איז שוין א שטיקל מעלה, אבער על כל פנים א מעלה, כ'מיין וויאזוי מ'קוקט עס אן, אבער ער שרייבט קלאר דער ערוגת הבושם אז אפילו די מהרב די אפילו די חתם סופר שרייבט מ'זאל יא הוה גולה למקום תורה, איז יכול להיות מ'דארף וויסן יעדע זמן און מקום ווי דער גולה איז, וואס טוט זיך אין דער גולה אחר גולה, וואס טוט זיך דארט, שוין. אבער אזוי איז נאר זיין מ'פלעגט אייביג אוועק פארן די ישיבות, קארס איז נישט געווען, און אינדערהיים האט מען געדארפט זיין פאר יום טוב, אזוי איז דאך געווען. האט זיך אזוי אויסגעשטעלט אז ס'איז געקומען פסח און ס'איז געקומען ראש השנה יום כיפור סוכות, האבן די בחורים געוואלט זיין אינדערהיים פאר יום טוב. אטאמאטיש איז נישט געווען קיין ישיבה, נישט אז מ'האט געלייגט א צעטל אויפן וואנט אז די ישיבה גייט זיך פארמאכן, פשוט די עולם איז אהיים געגאנגען, נישט געווען קיין ישיבה. פאר דעם שרייבט דער סמק, וואס דער סמק איז געווען אויך אויך געהייסן דער רי, אבער ער איז נישט געווען דער רי מקירבל, אויך פון בעלי תוס' באקאנט אלס דער רי מקירבל, נישט דער רי הזקן, עס איז א אנדערע רי פון בעלי תוס', האט אויך געהאט א גרויסע ישיבה. שרייבט דער סמק, שרייבט ער אזוי אין סימן קל"ו א פלא פון א שטיקל. דאס וואס איז דא א מנהג אז מען הייבט אן די זמן פון בחורים אייביג ראש חודש, אונז האמיר געגעבן היינט די ווערטער ראש חודש חשוון ראש חודש אייר, דעמאלטס הייבט מען אן די זמן, עס האט צוויי סיבות. איין סיבה איז מען דארף געבן צייט פאר די בחורים צוריק צו קומען, ס'טייטש די בחורים זענען דאך אוועק געפארן פאר יום טוב צו די עלטערן דארפן זיי דאך האבן צייט צוריק צו קומען, און נאך א סיבה זאגט ער איז ווייל מען הייבט אן א נייע מסכתא הייבט מען אן א מוצלח'דיגן טאג וואס דאס איז ראש חודש. אנהייבן פאר ראש חודש, עפעס א בחינה פון א ניחוש, א שלעכטע מזל, פונקט ווי מ'מאכט נישט חתונה סוף חודש, זאל מען נישט אנהייבן א מסכתא סוף חודש אדער א נייע לימוד, ווארט מען ביז ראש חודש. קומט דא צוויי סיבות, איינס מ'איז אהיים געפארן מ'דארף צוריק קומען, צווייטנס איז פשוט א ענין פון ניחוש, א ענין מ'זאל נישט אנהייבן פאר פארדעם. איז דא פרעגט געווארן א פשוטע שאלה, די שאלה איז נישט מיין שאלה, שאלה פון פתחי תשובה אין סימן רמ ה און מלכות מלמדים. קומט א מלמד, האט ביי זיך פופציג קינדער, און מ'זאגט אים נו וואס לערנען די קינדער? איך קען נישט, וואס איז? שלעכט מזל. וועלכע שלעכט מזל? הייבט נישט אן, הייבט נישט אן, הייבט נישט אן. ווי לאנג זאלסטו ווארטן? נאך צוויי וואכן ביטול תורה, פארוואס? ווייל מ'לערנט נישט ביז ראש חודש. זאגט די פתחי תשובה, איך פארשטיי נישט די פראבלעם איז, לערן אלטע מסכתא, די פראבלעם איז אנהייבן א נייע מסכתא. אז דו האסט קינדער ביי דיר וואס ווילן אויסהערן, מען הייבט נישט אן קיין נייע מסכתא וועגן מזל, אבער עס איז דא גענוג וואס צו לערנען פון די אלטע מסכתא, דארפסט נישט טוישן די מסכתא, עס איז נישט קיין היתר אויף ביטול תורה. די שאלה איז נאר פארוואס האט מען אנגעהויבן פונקט ראש חודש א נייע מסכתא, דאס איז זייער פשוט, זיי משום ניחוש, אבער דאס מיינט נישט מען זאל נישט לערנען, אז אין fact א איד דרייט זיך צען מינוט פאר פאר ראש חודש ער לערנט נישט, וואס לערנסטו נישט? מען קען נישט לערנען יעצט, נאכנישט ראש חודש, ראש חודש הייבט מען אן צו לערנען. ס'איז בסך הכל מיינט ס'איז א ענין פון ניחוש. איינס. נאך א זאך זאגט ער די עיקר סיבה איז דאך נישט בעצם געווען ניחוש. די עיקר סיבה איז דאך בעצם געווען אז די בחורים זענען נישט געווען אין ישיבה, דעמאלטס איז מען צוריק געקומען, נישט קיין קארס, פון מוצאי פסח, געהאלפן די מאמען אביסל אוועק פאקן די כלים, ביז מ'האט זיך א דריי געטאן איז געווען שוין ראש חודש אייר, ס'לויפט די צייט לויפט זיך זייער שנעל ביז מ'איז געקראכן ביז מ'איז געקומען. אבער היינטיגע צייטן אז ס'איז דא קארס און מ'קען פארן און מ'קען קומען איז אביסל שווער צו פארשטיין פארוואס מ'דארף פארוואס ס'געדויערט דריי וואכן אהיימצוגיין און פיר וואכן צוריקצוקומען, עס איז בכלל נישט די מין מציאות, אפילו איינער גייט לערנט אין ארץ ישראל איז אויך דא פליגערס בדרך כלל, מ'גייט קיינער גייט דאך נישט מיט קיין שיף, און די טעם איז אביסל מ'זאגט אביסל שווער וויאזוי דאס קען מען היינט אריינזעצן אין די היינטיגע מציאות, יעצט אינטערעסאנט איז אבער די ספרדים האט מען נישט געוואוסט פון קיין בין הזמנים צו זאגן, מיט דעם אלעם עפעס א שטיקל בין הזמנים יא געווען עפעס א פלא פון א בין הזמנים, איך האב איך זאג א חידוש. די ריב"ש דרוקט זיך אויס אז מען האט אז ס'איז געווען, ער זאגט נישט ווארט בין הזמנים, בין הזמנים איז א אשכנזישע שפראך, אז מען פלעגט געבן פאר די בחורים ריווח פאר ראש השנה און ריווח פאר פסח, וואס איז נישט געווען קיין ישועה, פארוואס? הערטס א חידוש, ווייל זיי מוזן דאך האבן א גמרא, וואס הייסט זיי מוזן דאך האבן א גמרא? היינט ברוך השם מען זאגט מען גייט לערנען בבא מציעא ובבא בתרא, מען גייט אריין אין א ספרים store, מען קויפט אפילו א געבינדענע גמרא, דעמאלטס איז נישט געווען קיין דרוק. מען האט געוואלט לערנען האט געמוזט זיין א פען און א paper אפגעשריבן די גאנצע מסכתא, מען האט געדארפט איבערשרייבן די מסכתא מיט א סופר ס'האט געקאסט טייער געלט, אדער אז מען האט נישט געהאט קיין געלט א סופר אליין האט די בחור אליין געזאגט הער מיך צו בחור'ל טייער נעקסטע יאר גייט מען לערנען מסכת ביצה מיט אלע תוספות'ן, כ'האב דאך נישט קיין ביצה גמרא, נישט קיין פראבלעם, בארג א ביצה גמרא א געשריבענע פון דיין חבר, זעץ דיך אראפ צוויי חדשים שרייב איבער יעדן תוספות מיט יעדן רש"י מיט דיין האנטשריפט, וועסטו האבן א ספר וואס צו לערנען. האט זיך נישט האט זיך נישט געוואלגערט קיין ספרים, אזוי ווייט די כוזרי טענה'ט דאך אויף איין פלאץ צו וואס אידן שאקלען זיך ווען זיי לערנען, זאגט די כוזרי א פלא פון א שטיקל, פארוואס שאקלען זיי זיך, זאגט די כוזרי ווייל ס'איז געווען נאר איין ספר פאר פיר פינף תלמידים, און מ'האט נישט געקענט אריינקוקן יעדער אויף איין מאל, נאך האט מען זיך נישט געקענט זען, דאס האט זיך אלע קעפ צוזאמגעקוועטשט, האט מען אויסגעלערנט די קליינע קינדער אז מ'לערנט, איינער שאקלט אריין די קאפ, קוקט, רוקט זיך ארויס, די אנדערע רוקט אריין די קאפ. יענער רוקט זיך ארויס, רוקט זיך אריין דריטן די קאפ, פאר דעם האט ער מיך צוגעוויינט צו שאקלען ביים לערנען, זאגט ער, דער רמ"א זאגט דאך איין מהלך ווי איך זאג פשט פנחס די נשמה ברענט, אבער ער ער די סיבה זאגט ער איז וויבאלד פשוט נישט קיין ספרים, און מען האט זיך אויסגעלערנט לערנען אזוי אריין און ארויס, ס'איז געווען ווייניג ספרים, מילא פאר דעם האט מען געמוזט זאגט ער האבן געבן צייט פאר די בחורים פשוט, א גרויסע שטעל זיך פאר די גאנצע גרויסע דיקע קובץ מפרשים דארף מען דאך איבערשרייבן, דויערט צייט. אבער נישט מטעם בין הזמנים פשוט, נאר פשוט מטעם הכנה צו קענען לערנען די נעקסטע זמן. אבער דאס דאס ברוך השם שוין אויך נישט דא ברוך השם דאס ווארט דרוקן, איך שמועס ארויס פאר די היסטאריע וואס האט אויסגעפעלט. יעצט נאך א סיבה וואס איז געווען בין הזמנים, נאך א אינטערעסאנטע סיבה וואס איז געווען בין הזמנים ביי אונז, מיר אויסשמועסן אביסל וואס האט פאסירט. היינט ברוך השם טאטעס ארבעטן, די בחורים בדרך כלל האבן נישט קיין שייכות מיט טאטעס פרנסות. נישט אייביג איז אזוי געווען, א טאטע אייביג געדארפט האבן אמאליגע צייטן די אלטע היים א קינד'ס א בחור'לס צוויי הענט צוצוגעבן מיט די פרנסה, בדרך כלל פלעגט מען נישט ארבעטן א גאנץ יאר, אנדערש ווי היינט, די עיקר האט מען געארבעט אונז רעדן פון יעצט פון צייטן פון פוילן און די צייטן פון די רמ"א פון די סמ"ע אויף יענע תקופה ביז בערך יאר תקכ, בדרך כלל האט מען געארבעט אביסל אינדערהיים, די עיקר איז געווען ס'איז געווען גרויסע ירידן צוויי מאל א יאר, ריזיגע ריזיגע ירידן. ס'איז געווען אין יעראסלאוו, נאכדעם איז געווען אין לובלין און לבוב, איז געווען ריזיגע אידן, צוזאמגעקומען טויזענטע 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 אידן, און דארט איז געווען די פרנסה פאר די יאר, מען האט פארקויפט אלע זאכן וואס מען האט געמאכט, דאס איז געווען אלע אלע ביזנעסעס. ווען ס'גייט אביסל יעצט, ווען ס'זעט אביסל חסידישע ספרים צו מוסר ספרים פאר די הייליגע טעג, האט אייביג געזען אז אלע זענען פארנומען מיט די משלים, אלע דברי מגיד משלים ארבעט דאך אז אז פארוואס זאל א איד תשובה טון פאר אלע סליחות, ווייל אלע סליחות הייבט זיך אן הייבט זיך שוין אן די יריד. און דו קומסט אן, די יריד איז שוין אנגעהויבן, באקומסטו נישט די ריכטיגע פרייזן. בקיצור, מען הייבט אן תשובה צו טון גענוג פרי, דעמאלטס קומט מען אן צייטליך צום יריד. ער קוקט צו אן אלע אלע פארנומען דעם ענין משל, על כל פנים. אזוי פלעגט דעמאלטס זיין, און דאס האט גורם געווען אז מען זאל מאכן א זאך וואס האט געהייסן די ועד ארבע ארצות, אלע רבנים זענען זיך צוזאמגעקומען, אלע ראשי ישיבות זענען זיך צוזאמגעקומען, טויזנטער טויזנטער לומדי תורה זענען זיך צוזאמגעקומען, און מען האט געהאלפן טאטן מיט פרנסה. און ס'איז בעצם ס'איז א אפענע גמרא, רב שיע האט שוין פריער מעורר געווען דא, ס'איז בעצם א אפענע גמרא מסכת ברכות. אז רב האט געזאגט פאר די רבנן האט ער געזאגט ביומי ניסן וביומי תשרי זאלן נישט קומען צו אונז צו מיר לערנען ווייל אונז זאל זיין פארנומען מיט די עת הקציר ווי רשי איז מסביר, דעמאלטס האט מען געהאלפן אינדערהיים זיין פרנסה מען זאל האבן פרנסה פאר א גאנץ יאר, איז פאר דעם די עלטערע בחורים פלעגן מיטגיין מיט די טאטעס מען האט צוגעלייגט א האנט, די טאטע האט געמוזט גיין מאכן מאכן א שטיקל deal ווער זאל וואטשן אויף די סחורה אויף די וואגן, האט מען געמוזט האבן א בחור זאל שטיין דארט און זיכער מאכן קיינער גנב'עט נישט די וואגן, סאו אטאמאטיש די קינדער האבן אביסל צוגעלייגט א האנט צום טאטנ'ס פרנסה. איז געווען זייער א פשוטע סיבה אז אידן האבן גענומען די קינדערלעך און די בחור'לעך און זיי ארויסגעגאנגען דארטן צו די יריד, און אטאמאטיש האבן דאך געהאט די גמרא וואלט שוין אויך אזוי געזאגט, מען דארף דאך האבן פרנסה פון ערגעץ, איז א בחינה פון לצורך פרנסה. כאטש דער תפארת שלמה וואונדערט זיך אויף די גמרא מסכת רבא, די גמרא האט אזוי געזאגט פאר זיינע תלמידים זאלן גיין ארבעטן ניסן און תשרי, וואונדערט זיך תפארת שלמה, אלע בחורים האבן דען פעלדער וואס מען קען שניידן, נישט דא אזא זאך. זאגט דער תפארת שלמה אויף הושענא רבה, טייטשט ער זייער שיין, זאגט ער אזוי, אז ס'ליגט א מורא'דיגע סוד אין די גמרא, די גמרא מיינט נישט עכט ארבעטן, די גמרא מיינט אז דא עת תורה לחוד עת תפילה לחוד. טייטשט ער אויס, ס'קומט די ימי רחמים ורצון, דעמאלטס איז צייט פאר מאכן די גמרא און זאגן תהלים אביסל, מ'דארף אביסל תחנונים, ער טייטשט עס אריין שיין, אבער וואס זאל זיין פשוט'ע פשט איז אז לצורך פרנסה איז מען געגאנגען און מ'האט מ'איז ארום געגאנגען און מ'האט געהאלפן דעם טאטן, אטאמאטיש איז געווען בין הזמנים ווייל אזוי האט מען געלעבט, די רשויות פלעגן אויך ארויספארן, דאס איז אלע גרויסע דין תורה'ס געווען, אטאמאטיש איז איז א זאך געווען וואס וואס בין הזמנים האט געמוזט געשען פשוט מ'זאל קענען דורך לעבן דאס יאר, דאס איז עפעס היינטיגע צייטן וואס לכאורה גייט אויך נישט אן אז אז קינדער העלפן טאטעס, אסאך מאל ווען די קינדער העלפן טאטעס זאגן טאטעס זאל אויפהערן העלפן, זאל ביטע אהיים גיין ווי שנעלער, אסאך מאל פארשידענע טאטעס האבן יא פארשידענע פרנסות און זיי קענען נוצן א עקסטערע האנט בין הזמנים אבער בדרך כלל איז נישט קיין זאך פאר גאנצן ציבור אז ווי אמאליגע צייט אז דער בחור האט געמוזט שטיין אין די חדשים העלפן דעם טאטן אבער דאס איז איינע פון די סיבות געווען פארוואס דעמאלטס איז געווען בין הזמנים פשוט מ'איז געפארן צו די ירידן יעצט איז דא נאך א סיבה וואס מ'מוז אויסשמועסן דאס איז א פלא פון א סיבה ס'איז דא א ספר ס'הייסט יבם במצילו אזוי הייסט די ספר די ספר איז געשריבן געווארן נאך גזירת תח ותט פון ר' נתן נטע ער שרייבט זייער אינטערעסאנט ער האט געלערנט ביי די מהרשא. זיין טאטע האט געלערנט ביי די מהרשא, און די מהרשא האקט דאך אויף האקט דאך אויף בין הזמנים, ממילא קען מען פארשטיין פון זיין ווערטער וואס אויף וואס די מהרשא האקט. זאגט ער אזוי, אז פאר גזירת תח ותט פלעגן אלע בחור'לעך פארן ביי פארן צו די ירידן, און איינע פון די סיבות איז געווען שרייבט ער, דאס איז א חידוש פון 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 רבי יבם במצילו, די חידוש איז געווען, ווייל דארט איז געווען די מקום וואו מ'האט געמאכט שידוכים. ס'טייטש אזוי, עס איז געווען זיך פארווארפן, די אידן האבן זיך געווען פארווארפן איבעראל זייער ווייט איינס פון צווייטן, דארף דאך א שידוך טון מיט די בחור'ל אויך. מען האט געטראגן צו די יריד האט מען געטראפן מחותנים, מען האט געטראפן באקאנטע, און זייער זייער אסאך שידוכים איז דעמאלטס פאסירט בין הזמנים. פארדעם איז דער עולם געפארן, אלע בחורים זענען געפארן בין הזמנים, פשוט מען זאל קענען עושה זיין בעניני שידוכים. און דאס איז אויך א שטארקע זאך געווען, ווייל ממה נפשך, געהאט א סיבה וואס מען האט געדארפט אהין פארן. יעצט היינט איז אויך געווארן אביסל דער מציאות, ס'איז אין א וועג געבליבן פון דעמאלטס, אז בין הזמנים איז א מין מצב וואס דער עולם פילט אז ס'גייט קומען שידוכים, מ'זעט א עלטערע בחור אין שטוב צו א עלטערע מיידל אין שטוב, מ'זאגט אייביג אין שטוב ס'גייט קומען בין הזמנים, בין הזמנים גייט גייט זיין שידוכים, די די אטמאספער איז געבליבן נאך פון דעמאלטס אז בין הזמנים איז א צייט פון שידוכים, פארוואס בין הזמנים טוט מען מער שידוכים ווייס איך נישט, ס'קען זיין די סיבה לכאורה איז ווי שטייט אין לבושי מרדכי אין די תשובה, ס'איז דא א תשובה וואס א איד זאגט אים אז ער האט געטון א שידוך, און ס'איז געקומען געבן געלט פאר שדכנות, איז צוגעקומען עפעס א פרוי אין שטאט, די פרוי איז געווען א גרויסע, לשון הרע, האט אסאך ארום געטראגן, געטראגן און געברענגט, די אידענע האט געזאגט פאר דעם פאר דעם איד, זאלסט עס מיך געבן האלב געלט שדכנות, האט ער געפרעגט פארוואס זאל איך דיר געבן האלב געלט שדכנות, זאגט ער ווייל יעדע שידוך ביז יעצט וואס איז נישט געשען, ווייל איך האב דיך בארעדט, יעצט האב איך האב איך צוגעמאכט דאס מויל, פאר דעם איז געשען די שידוך, אז איך זאג ווען וואס איך ווייס, וואלט קיין שידוך נישט געווען, צאל. האט יענער געטענה'ט איך פארשטיי קודם כל כ'פארשטיי דיר נישט אבער וואס איז מיט דיר צווייטנס פארן נישט רעדן באקומט מען געלט זאגסט מיר אז איר call ט יענעם געזאגט א גוט ווארט מסביר געווען געשטופט צו די וואנט פארשטיי איך אז בעטסט געלט אבער האסט נישט גערעדט בעטסטו געלט האט יענער געטענה'ט הער מיך צו איך האב מורא'דיגע עצה next שידוך וועל איך רעדן וועסט זען ווען דו קענסט טון א שידוך מיר זען ווי ס'ארבעט איך קום פרעגן די לבושי מרדכי פשט איז שמות איז א אפענע ראיה פון א פסוק אין חומש אז מען דארף געבן געלט, א פלא פון א ראיה. דער זעהן מיר האט מדרש איז מסביר וויאזוי איז לוט נתעשר געווארן נאך די נאך מצרים ווען אברהם אבינו געגאנגען מיט שרה, איז ער נתעשר נתעשר געווארן ווייל מען האט דאך באהאלטן שרה אין א קאסטן, און לוט האט נישט געזאגט ווי שרה איז. פאר דעם דארף מען נתעשר ווערן? א פארן נישט זאגן, אלא אז מען האט צוטון מיט א לוט, און די לוט מאכט צו דאס מויל, איז גענוג א גרויסע שוועריקייט אז ס'קומט זיך צו באצאלן פאר דעם, אז א לוט האלט דאס מויל צוגעמאכט. פאר דעם זאגט ער אז ס'קומט אזא איינער וואס ער זאגט אפן אז ער הרג'ט אפ שידוכים איינס נאכן צווייטן, ער זאגט אז ער איז געווען שטיל, איז דאך א בא בטענה, איז דאך א מורא'דיגע שווערע זאך. ס'קען זיין, מ'זאגט באופן צח, עס קען זיין אזוי, אסאך מאל אינמיטן יאר, מ'קען צוקומען צו יעדע מגיד שיעור, צו יעדע משגיח, מ'קען פרעגן יעדעם, איז מענטשן האבן צייט צו בארעדן, ס'קומט ביי יום טוב, ס'איז א מין, א מין ש, די ענין פון די מועדים לייגט אריין מענטשן אין אזא מין מצב, אז זאכן זאכן פארן שנעלער, ווייניג מענטשן רעדן, ס'פארט, אפשר דעם איז געבליבן די ענין פון שידוכים, אפילו היינט האבן מיר נישט קיין ירידן. אבער ס'איז געשען ווייניגער damage ווען די עולם איז busy מיט די מצות און האקן די סוכות, בדרך כלל געשען ווייניגער damage, דעם לאט האט מען פריער געשמועסט. אבער דאס איז א חלק, דאס איז א חלק וואס איז געבליבן, אסאך אויסלענדישע בחורים קומט טאקע אריין בין הזמנים, האבן דאך די היתר פון שידוכים האט מען פריער געשמועסט, דאס איז איינע פון די טייערע פון בין הזמנים געווען, אבער די היתר פון שידוכים גייט דאך נישט אן פאר ישיבה קטנה בחורים. ווען דו האסט א דרייצן יעריגע בחור און מאכסט צו די גמרא מיט אים פאר זעקס וואכן, ווי קומט אריין שידוכים? שידוכים קומט דאך נישט אריין, העלפן די טאטע קומט נישט אריין, נו אויב אזוי וכאן הבן שואל, איבערשרייבן זיין גמרא מיט א pencil גייט ער אויך נישט, און וואס מיינט דאס? מוז איך האבן עפעס א שטיקל ביאור, וואס קען דאס מיינען? יעצט איז אזוי, פריער אויסגעשמועסט, אמאל איז געווען בין הזמנים נישט נאר פאר בחורים, בין הזמנים איז געווען אויך פאר קליינע קינדער, איר האט גוט געהערט, און עס פלעגט זיך ענדיגן די זמן חמשה עשר בשבט האט זיך געענדיגט די זמן, און חמשה עשר באב האט זיך געענדיגט די זמן, אזוי איז געווען אמאל. יעצט מען קוקט אריין זעט מען, די יוסף עומד איז שוין זייער פארנומען מיט דעם, רבי יוסף האהן און שיען צדיק ח' און יענע זענען זייער זייער פארנומען מיט די גרויסע ווייטאג, עס דרייען זיך הונדערטער קינדער אויף די גאסן, און ממש ווערט צודרייט, עולם ווערט, ס'איז נישט פשוט. שוין. פארדעם טרעפט מען אז אין שטאט פאזנע איז געווען בערך הונדערט יאר נאכדעם איז געווען א תקנה, מ'האט געזען אז ס'הייבט ס'טויג נישט מיט די ביטול תורה, האט מען געטוישט אז מ'האט מבטל געווען אז ס'זאל זיך זיין בין הזמנים חמשה עשר בשבט, מ'האט געטוישט בין הזמנים צו ראש חודש ניסן. ס'איז געווען א גרויסע ישועה געווען אז מ'וועט האבן נאך אפאר וואכן און די קינדער זאלן זיין אין חדר. אבער נאך ראש חודש ניסן איז נישט בייגעפאלן פאר קיינעם צו טוישן בין הזמנים ביז גאנץ פסח. פארוואס נישט? דארף איך האבן א שטיקל ביאור. פארוואס איז קיינעם נישט בייגעפאלן? איז פשוט לאמיר אויסשמועסן צוויי תירוצים. ערשטע תירוץ איז, בין הזמנים מיינט נישט ניטל אז מ'לערנט נישט, בין הזמנים מיינט אז מ'דארף, דער בחור דארף זיך אליין נעמען אין די הענט אריין, מ'דארף לערנען. ס'איז אלע דורות געווען וואוילע בחורים וואס האבן אויסגענוצט די בין הזמנים טעג ווי ס'דארף צו זיין. כ'געב פאר אויבן צוויי דוגמאות. איין דוגמא איז דא א אינטערעסאנטע ספר ס'הייסט באר שבע, א ספר אויף מסכת הוריות, א פירוש. דער ספר האט געשריבן דער באר שבע ווען ער איז געווען א יונגער בחור, אזוי שרייבט ער אין הקדמה, בשעת בין הזמנים האט זיך צוזאמגענומען א גאנצע גרופע בחורים און געזאגט אז עס גייט דאך זיין בין הזמנים, וויאזוי קען מען דורכמאכן א בין הזמנים אן לערנען עפעס א מסכתא, האבן זיי גענומען די קלענסטע מסכתא הוריות, אגב, מסכתא איז אפשר קליין אפשר אין דפים, אבער די ערשטע פאר בלאט פשוט צו זעצן די ווערטער איז שווער, מ'האט גענומען הוריות, מ'האט זיך אנגעהויבן צו זעצן דארט און לערנען הוריות, און מ'האט געזען ס'איז זייער א שווערע מסכתא, האבן די בחורים זיך צוזאמגענומען און מ'האט געמאכט דערפון א ספר, די ספר איז דא היינט ביז אין שאנק, אוודאי איז געווען עלטער האט מען עס איבערגעמאכט, אבער די מטרה פון די ספר איז געווען א בין הזמנים ספר, און ער שרייבט אין די הקדמה פון דעם ספר אז ס'איז א דבר פשוט פאר יעדן בחור אז ס'קומט בין הזמנים דארף מען לערנען, און אז מ'דארף לערנען איז דאך נישט קיין איז דאך נישט קיין שאלה. די אבי השל"ה, די טאטע פון די של"ה האט געמאכט ספר חסד לאברהם, א פירוש אויף שמונה פרקים אין רמב"ם, ער שרייבט אין די הקדמה איך האב געמאכט דעם ספר אז אידן, די בחור'לעך ווילן בין הזמנים ווילן לערנען עפעס, זאל זיין גרינג צו לערנען, ס'איז געווען א גרויסע אויר התורה יענע צייט און זייער אסאך בחורים האבן זיך געזעצט לערנען, אטאמאטיש האט מען נישט אנגעקוקט אייביג יעדער איינער אז ס'געהערט א ביטול תורה, ווייל בחורים האבן זיך למעשה אליין גענומען די האנט אריין און זיך געזעצט לערנען. וואס פאסירט אבער איז, אסאך האבן גע'חזר'ט דעמאלטס שטייט נישט יצחק סופר, וואס איז געשען איז אבער איז וויבאלד דורות זענען געפאלן מער און מער, האט עס גורם געווען אז די אפילו די טאטע פון די של"ה האט געמאכט א חיבור אויף בין הזמנים, די של"ה אליין שרייבט אז אין מיינע אז אין זיינע צייטן האט זיך זאכן געטוישט, און נישט יעדער בחור איז אנגעקומען אין בית מדרש בין הזמנים, ס'האט זיך געטוישט. שרייבט דארט אין די לשון פרק ער שרייבט אין פרק נר מצוה שרייבט ער אזוי א מורא'דיגע ער זאגט אזוי די ווערטער השם בין הזמנים לא יזכר ולא יפקד איך וויל מער נישט הערן די ווארט די ווארט טאר מער נישט עקזיסטירן כל העתים משווים לתורה ס'נישט דא אזא זאך זאגט ער קען זיין אמאל היינט די בחורים זיצן מ'לערנט נישט און ס'נישט דא וואס דן צו זיין. ס'האט שוין פארשטאנען אז די בין הזמנים פון אמאל איז געווען די סיבה וויבאלד אפילו מ'האט געלאזט דעם עולם ווי מ'זאגט אן קיין מגיד שיעורים אן קיין מלמדים, אבער דרך כלל די בחורים האבן געלערנט פלייסיג, און אין זייער דור האט מען געזען א שטיקל שינוי אז ס'האט אנגעהויבן צו ווערן אפאר בחורים וואס האבן זיך נישט האבן זיך נישט גענומען די האנט אריין, ס'האט אנגעהויבן צו דרייען אויף די גאסן, און ס'האט אנגעהויבן צו פארפירן אז בין הזמנים טויג נישט. ער איז נישט געווען די איינציגסטע די די של"ה, די מהר"ל שרייבט אויך אין זיין ספר שרייבט די מהר"ל איך וועל נאכזאגן די לשון, זייער א אינטערעסאנטע לשון זאגט די מהר"ל אזוי, אמאל אז ס'איז געווען בין הזמנים, זאגט די מהר"ל, דאס שוין איז געווען אמאל האבן זיי געהאט פארשידענע סיבות לתורה, היינט שטעלט זיך אזוי ארויס אז בין הזמנים גייט צו אזוי, יעדער בחור'ל אן ערשט טאג פון בין הזמנים, זאגט לשון המהר"ל אין דרשות, ערשט טאג פון בין הזמנים זאגט ער אז ער גייט נעמען חברותות און מ'מאכט סדרים און צעטלעך און גורלות, ס'האלט אן תענית אסתר ביז פורים, אפאר טעג שפעטער נישט דא וואס צו רעדן, ער דרייט זיך און פרייט זיך אויף די גאסן, און זאגט ער אז ס'ווערט מקימט אז ווען בהמות וועקו, זיי הייבן אויס שחוק וקלות ראש, בקיצור. עק וועלט. ער זאגט אזוי, מ'רעדט זיך איין נאר פאר איין טאג, פאר איין טאג ווערט עס צוויי וואכן, קוקטס אריין, רעדט זיך רעדט זיך אויס באוואוין א דור האט מען זיך אפגעטון, זאכן האבן אנגעהויבן צו ווערן א מצב, ס'איז געווארן אביסל מער ביטול תורה, די לשון מהרש"א איז אויך אזוי, מסכת שבת, אז יעצט זעט מען, ס'האט זיך ביי זמנים געווארן א אנדערע זאך בין הזמנים, מ'דרייט זיך אויף די גאסן, קוקט עפעס אויס פארן איז יא געווען א מין מציאות אז די עולם זעט זיך אויס אז זיצן און געלערנט יעדער איינער, אויטאמאטיש פאר דעם האט מען נישט אזוי ווייט מורא געהאט פון דעם בין הזמנים. אבער וואס האט מען נישט אינגאנצן געפערט, אבער מ'האט געזען אין פוזנא אז די עולם לערנט נישט, האט מען געדארפט אינגאנצן ווארטן אויף בין הזמנים, וואס האט מען עס געלאזט ביז ראש חודש ניסן, וואס איז פשט פון דעם? איז דא קומט די צווייטע חלק פון דעם בין הזמנים וואס איז אויך א פלא פון א זאך. היינט א מלמד איז זייער רואיג ער גייט האבן א דזשאב נעקסטעס יאר, ווייל אויב זאגט אים נישט די מנהל אינמיטן זומער אז ער איז געפייערט ווייסט ער אז ער גייט בלייבן מיטן דזשאב. אמאל יעדע מנהל, נישט קיין administrators, קיין מוסדות, קיין באסעס, קיין פראגראמען, ס'איז גארנישט געווען. יעדער מלמד האט געהאט א אייגענע אחריות, ער איז געווען זיין אייגענע bookkeeper, זיין אייגענע secretary, זיין אייגענע אויפנעמער, זיין אייגענע מנהל, אלעס אליין. יעצט יעדע מלמד האט געהאט א מורא'דיגע pressure, גיי איך באקומען קינדער נעקסטעס יאר? מוזט פארשטיין אז דעמאלט יעדע זעקס חדשים האט זיך געטוישט א זמן, ווייל דער מלמד פלעגט אהיים פארן צו זיין משפחה, אויב איז ער געווען אין א קליינע דארף, פלעגט דער מלמד לערנען מיטן קינד לאמיר זאגן פון נאך פסח אזוי ביז לאמיר זאגן אב צייט, נאך איז ער אהיים געגאנגען צו זי ביי אים אינדערהיים, מילא איז אהיים געגאנגען, וואס איז דיין נעקסטע זמן? נישט געווען אזוי אטאמאטיש אז האסט געלערנט דא די זמן אטאמאטיש גייסטו בלייבן נעקסטע זמן, האסט געמוזט prove ן טאקע אז דו האסט געטויגט טאקע, און מ'האט געדארפט זוכן קינדער. וואס איז געשען איז אין יעדע שטעטעלע איז געווען לאמיר זאגן פינף זעקס מלמדים, איצט היינט ארבעטן זיי אין איין מוסדות, און פארשטייט זיך ס'איז דא א מנהל וואס נעמט קער, דעמאלטס די אלע מלמדים זענען געווען competition איינער פארן צווייטן, און מ'האט געדארפט זען זיכער זיך זיכער צו מאכן אז נעקסטעס יאר גייט מען האבן קינדער, ווייל food stamps איז נישט געווען, אויב האסט נישט געהאט קיין קינדער ביסטו נישט געהאט קיין פרנסה. און די איינציגע וואס צו טון איז אז מ'גייט כאפן קינדער און כאפן עלטערן בשעת ס'איז נאך אינמיטן יאר, אזוי ווער ס'איז כל המקדים הרי זה משובח. האט זיך אנגעהויבן אן התרשלות, פשוט די מלמדים זענען געווען פארנומען סוף פון די יאר וויאזוי מ'קען אנהייבן די נעקסטעס יאר, ס'האט געמיינט אזוי, רעדן צו בעלי בתים, אונטערשיקן מענטשן מיט שוחד זאלן רעדן צו מענטשן, פשוט די מלמד האט זיך געוואלט פארזיכערן אז ער גייט האבן קינדער. און די לשון איז פון מטה אפרים תר"ג שרייבט די מטה אפרים, די בית אפרים שרייבט אזוי בימיו, טוט מיר מורא'דיג מורא'דיג וויי וואס טוט זיך מיט בין הזמנים, ווייל אין זיין צייט איז בין הזמנים געווען פאר צוויי סיבות, איין, דעמאלטס שוין די ירידן איז שוין נישט געווען, די סיבה וואס איז דעמאלטס געווען בין הזמנים איז געווען צוויי סיבות, איינס די מלמד האט געמוזט אהיים גיין פאר יום טוב, דאס פארשטייט יעדער איינער יעדער נארמאלער מענטש, און פארדעם קען דער מלמד אהיים גיין ערב ערב פסח צו כ'ווייס וואס, אבער די גאנצע ט ט וואכן פון ראש חודש ניסן אז ס'ווערט צו פון אלע, זיין לשון איז פון אלע סליחות, דאס איז די לשון פון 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 מטה אפרים, אז פון אלע סליחות איז נישטא קיין ישיבה און קיין חדר, זאגט ער די תירוץ פאר דעם איז, איז ווייל דער מלמד מוז ארום לויפן זוכן קינדער פאר די נעקסטעס יאר, אטאמאטיש קען ער נישט זיין פארנומען מיטן כיתה, זאגט ער אזוי א מורא'דיגע לשון, זאגט ער אזוי. תר"ג אות ו'. זאגט ער אזוי, זיי רופן עס אן בין הזמנים, זאגט ער די גאנצע זאך פון בין הזמנים איז מען נעמסט קינדער וואס דו האסט שוין, וואס דארפן לערנען, און דו ווארפסט זיי אוועק פון אלע סליחות, ווייל דו ווילסט דאנגענען וואס זיי זיין נעקסטעס יאר. זאגט ער כ'פארשטיי נישט, וואס איז דאס, וויאזוי ארבעט דאס, דו גייסט ארום זאגט ער מיט שוחד, טרייסט אונטערשמירן בעלי בתים, ער קוקט אזוי אינטערעסאנט און לייגט עס אראפ דא, און האסט קינדער ביי דיר אין אחריות, דארפסטו לערנען דיינע קינדער, קענסט נישט טראכטן פון נעקסטעס יאר. ער זאגט, עס איז דא מלמדים וואס זאגן אים, זאגט ער, אז מען קען נישט לערנען מיט קינדער פון א' סליחות, פארוואס? ווייל וויבאלד עשרת ימי תשובה דארף מען דאך פאסטן, און מען פאסט עשרת ימי תשובה, די מלמד ווערט אנגעצויגן, ווערט אנגעצויגן טויג דאך נישט פאר די קינדער, פאר דעם אטאמאטיש דארף קען מען נישט לערנען מיט קיין קינדער פון א' סליחות, עשרת ימי תשובה קען מען נישט לערנען. זאגט די מטה אפרים, זאל מען נעמען דריי אידן, און זאלסט מתיר זיין דיין נדר, א מלמד דארף נישט פאסטן עשרת ימי תשובה. אויב זעט מען אין שולחן ערוך אז מען דארף פארשידענע תעניתים דארפן מלמדים נישט פאסטן, אויב דיין סיבה וואס דו מאכסט צו תלמוד תורה איז און דו מאכסט צו די ישיבה ווייל די מגיד שיעורים זענען אנגעצויגן ווייל זיי פאסטן, פאסט נישט! עד היכן הדברים מגיעים, ס'איז דא א תשובה דא פון סולמות חיים פון הגאון רבי יוסף חיים זאנענפעלד, אז דער רבי שלמה סובל פרעגט אים אן צו א מלמד דארף זאגן סליחות פרי. הערט הערט א קשיא. זאגט דער רבי זאגט רבי חיים אזוי, אויב למעשה זאגט ער די מנהג איז אלע מלמדים זאגן סליחות, כ'מיין פארטאגס, אויב האט מען מיך געפרעגט פארן מאכן די מנהג וואלט איך שטארק מסופק געווען, ווייל אויב זעט מען אז מלמדים טארן נישט פאסטן נישט צו זיין אין קלאס אנגעצויגן, אויב גייען זיי אויפשטיין פארטאגס און אנקומען אין חדר מיד, עס וועט נישט טויגן, און ס'איז א זאך וואס מלמדים קענען מעיד זיין אז יעדע אלע סליחות פאסירט מער ווייניגער דאס אז די קינדער שטייען אויף פארטאגס, דער מלמד שטייט אויף פארטאגס, און ס'געשענט עפעס א כעמישע רעאקציע אבער די צוויי מידע קומען זיך צוזאם, אסאך קעפ האבן זיך שוין געבראכן וויאזוי מ'קען דאס מסדר זיין, אבער דאס איז די פאקט. זאגט אויף דעם די שמחת חיים, זאג נישט סליחות פארטאגס, עס קומען אין חדר קלאר, איינער זאל זאגן סליחות, וויאזוי קען א איד פארפאסן צוה מנוחה, קען ער, תירוץ איז זייער פשוט, האסט קינדער, תינוקות של בית רבן, אויב דו זאגסט מיר דאס מאכט דיך אנגעצויגן, זאגט דער מטה אפרים אויך, זאגסט עפעס נישט קיין חדר עשרת ימי תשובה, דארפסט פאסטן, פאסט נישט! איי האסט דיך אונטערגענומען, זיי אויף מתיר נדר. אבער קינדערלעך זאלן נישט האבן קיין תלמוד תורה, נישט האבן קיין חדר וואו צו גיין, האט דאך אויפן פרי, האט דאך נישט קיין ביר. פארט אבער, דארף מען דאך אבער למעשה געבן א צד, דארף דאך אבער פארענטפערן די מלמדים אויך, מ'קען דאך נישט נעמען אלע מלמדים איז אזוי, איז אזוי. איז דא א ספר וואס הייסט תולעות המורים, תולעות מיינט די פלאגעניש וואס די מלמדים האבן. א איד האט געמאכט דעם ספר בערך 52 יאר צוריק, א מלמד, ער רעדט זיך אויס וויאזוי מלמדים האבן דעמאלטס געלעבט יענע צייט, איך וויל געבן פאר די מלמדים פשוט פון יענע תקופה צוויי דריי מינוט אביסל א שטיקל המתקה, מטה אפרים שרייט אזוי שארף אויף זיי, ס'איז א שטיקל המתקה מ'זאל פארשטיין וואס דארט איז פארגעגאנגען, שרייבט ער אזוי. ווען א מלמד האט עס געזאגט און פארשרייבט אין בקיצור זאגט ער אזוי, ס'איז געווארן די צייט פון סוף חודש אב, האט יעדער מלמד אנגעהויבן צו באקומען א מורא'דיגע פחד וואס גייט זיין נעקסטעס יאר. קודם אויף די חלק פרנסה, דאס איז איין פשוטע זאך, נאכדעם האט ער נאך א זאך זאגט ער אזוי, וויאזוי איז מען געווארן א מלמד? פלעגט זיין די ירידן אין שטאט, און עס פלעגט זיין א ספעציעלע בודקע ווי די מלמדים פלעגן שטיין, און מען האט געקענט אויפפיקן מלמדים, זען ווער איז א גוטער מלמד פאר נעקסטעס יאר. ס'איז געווען שדכנים וואס פלעגן ארומלויפן געבן מלמדים פון בעלי בתים און מאכן געלט דערפון, מען האט אזויווי צוגעשדכנט דעם מלמד צו דעם קינד און דער גמרא מלמד און דער יונגעלע. ענדליך האט מען געטראפן א טאטן וואס האט געוואלט ארייננעמען די קינד, פלעגט דער טאטע צוקומען צו מיר זאגן אזוי הער אויס, איך וויל דיך נעמען פאר א מלמד, אבער וויסן זאלסטו מיין קינד האט א מורא'דיג גוטן קאפ, איך ווארן דיך אז דו געסט אים איין פראסק, געסט אים איין פאטש גיב נישט קיין פעני, ס'איז אזא שוואך קינד, מען דארף גיין היינט רופט מען עס נאר פאזיטיוו, שריי נישט, מאך נישט, שוין בקיצור א ברירה האט ער געהאט, ער נעמט אים, גענומען נאך א קינד אויך האט אים אנגעווארנט, שוין, ס'קינד זאגט די ערשטע טאג פון קלאס, און מ'גייט דורך א גאנצע, מ'האט אומגעלאפן פופציג מענטשן, ענדליך האט ער געטראפן זיבן אהאלב קינדער, שוין, ער איז צופרידן. פרנסה, אויך נאך פרנסה, שוין. קומט די ערשטע טאג פון קלאס, שפאצירן אריין זיבן קינדער, און די קינדער דארפן ברענגען די געלט פארן ערשטן חודש, די שכר לימוד. קיינער האט נישט די געלט. ער לייגט עס אראפ, זאגט ער, זאגט ער אזוי, די ערשטע זאגט, מיין טאטע איז אוועקגעפארן פאר פרנסה, ער האט מיטגענומען מיט זיך די בערזל. די צווייטע זאגט, מיין טאטע האט נאר סחורה, ער האט נישט קיין געלט. די דריטע זאגט, ער גייט שיקן מארגן. בקיצור, ס'הייבט אן צו, געלט האט ער נישט. שוין. הייבט אן פארצולערנען, ער ווייסט ער גייט דא האבן גאלדענע בחורים מיט גאלדענע קעפ, און ער הייבט אן זאגן דעם ערשטן ויאמר, ער ווערט געוואר אז מ'האט אים געברענגט דא רחמנא לצלן two by fours, גארנישט, נישטא צו אים צו רעדן, נישטא צו אים צו רעדן, און סאו געלט האט ער נישט, ער האט דאך באקומען די חברה אויכעט, און ער ווייסט אזוי, ער קען גארנישט טון, ווייל אויב גייט ער אוועק אינמיטן יאר, האבן רמ ש און למד ג, יא, מ'קען נישט אוועק לאזן, דבר אבד, סיידע, נישטא קיין עצה, געלט גייט ער נישט מאכן דא. וואס איז די עצה? אבער ער בארואיגט זיך אז ער גייט זיך איינשטעלן ביי די און די בעל הבית, ווייל ער פלעגט אסאך פלעגט זיך אהיים גיין, פלעגט זיך נישט זיין אין שטאט ווי ער געוואוינט, ער פלעגט זיך זיין אין א אנדערע אין א אנדערע שטאט, זיכער האט יענער געגעבן פיין צו עסן, וועט זיך פיין, קומט אריין זאגט מען הער מיך צו, דו ביסט דאך די מלמד, אה דו ביסט די מלמד, אה okay, יעצט האב איך נאכנישט געטראכט פון דיר, אה יעצט ביסט דא, okay ווי קען מען מיך לייגן, אה נעבן די שטאל איז דא אזא קליינע בודקע דארט קענסטו שלאפן. איז ס'איז נאר אינגאנצן דריי פיר וואכן אין ווינטער זייער קאלט, די איבריגע קען מען זיך אן עצה געבן, דריי פיר וואכן איז גאנץ מסודר, עסן וועסטו עסן, וועסטו עסן שריים פונעם עולם, ער לייגט עס אראפ מיט באק ציינער, ווען ס'איז אנגעקומען די מצב זאגט ער, ווען ס'איז אנגעקומען אזוי חמשה עשר בשבט וואס אונז רעדן מיר פריער, דער איז שוין געווען רבותי ביז אזוי ווי די ווייטסטע ווי א ילוד אשה קען אנקומען, די איין זאך וואס ער האט געוואלט טון איז איין זאך, טרעפן א וועג ארויס צו דעם פראבלעם, און עס איז געווען איין וועג, טרעפן נייע קינדער. אבער ס'איז נישט פשוט פשט אז מ'איז געגאנגען און מ'האט אפגעלאזט די קינדער פון שבט און אנגעהויבן צו זוכן נייע קינדער. ס'זענען געווען א דילעמע, ס'איז נישט געווען קיין מענטש זאל זאל care נעמען פון זיי, און ס'האט געמאכט א מורא'דיגע pressure אז נעקסטע יאר גיי איך נישט זיין אזא נייע ווי לעצטעס יאר, איך גיי יא בעטן קינדער מיט געלט, יא רייכע עלטערן, יא זיכער מאכן כ'האב ערבות מיט דאס. און דאס האט גורם געווען אז ס'איז געווען א מורא'דיגע סטרעס וויאזוי מ'קען זיך ארויסזען פון דעם, ווייל די מלומדות איז נישט געווען מסודר. די פאר דעם איז געווען בין הזמנים, ווייל מ'האט זיך פשוט געדארפט מסדר זיין פון די צרות פון א גאנץ יאר, וואס כאטש וואס דער בת אפרים האלט אז ס'איז נישט ריכטיג, ער האלט אז מ'איז מחיוב צו לערנען מיט קינדער אפילו אלעס אפגעזען וואס די מצב איז, אבער אזוי לייגט ער עס אראפ פשוט צו פארשטיין און געבן א אנדערע צד פאר די פאר די וואס האבן זיך אזוי אנגענומען, יעצט ברוך השם היינט האבן מיר נישט די זאך אז די מלמד דארף ארומלויפן, צו די מגיד שיעור דארף ארומלויפן טרעפן בחורים, בדרך כלל איז דא א מנהל הישיבה, אבער אזוי איז געווען דעמאלטס, און דאס האט גורם געווען דעם בין הזמנים, פשוט די קלאסן זענען געווען צופראסקעט, יעצט אזוי. זיך געבן א שטעל אפ, למעשה קומט די של"ה, די מהרש"א, די מהר"ל און פארפירן געפערליך א בין הזמנים איז ביטול תורה און מען טאר נישט מאכן קיין בין הזמנים ס'איז געפערליך. שוין. ס'עפנט זיך אויף די ליטווישע ישיבות, מיר רעדן קודם פון וואלאזשין, וואלאזשין איז א באקאנטע גרויסע ישיבה, און אין וואלאזשין ווייסט מען וואס שטייט אין מהר"ל, נישט דא קיין בין הזמנים. של"ה, נישט דא קיין בין הזמנים. הייסט נישט דא קיין בין הזמנים, ס'איז דא בין הזמנים. זענען זיי אויפגעקומען מיט א נייע מין בין הזמנים, וואס די בין הזמנים איז נישט געווען ביז יעצט. ביז יעצט איז געווען די בין הזמנים אדער יומי ניסן יומי תשרי צו העלפן טאטן פרנסה, אדער געווען די יומי תשרי וואס קען זיין אינדערהיים פאר יום טוב. די בין הזמנים פון די גדולי ליטא איז געווען גאנץ אנדערע בין הזמנים, ס'איז געווען זומער, און זומער איז געווען זייער הייס, רוב ראשי ישיבות פון אמאל זענען דאך געווען עלטערע אידן, און אמאל אפילו ביי די זעכציג איז מען שוין געווען א אלטע איד, און וואס האט פאסירט איז, מען האט געדארפט אביסל גיין קאר, מען האט יעדער געמוזט גיין קאר, יעדער נארמאלער מענטש, א מגיד שיעור פון בחורים דארף דאך אביסל גיין אויסלופטערן אויך אביסל אמאל, און האט מען די ראשי ישיבות פלעגן וואלאזשין אוועק פארן חודש אדר, דעמאלטס איז געווען די הייסטע חודש, פלעגט מען אוועק פארן דעמאלטס אביסל צו די בעדער, זיך אויסצולופטערן, air condition איז נישט געווען קענסט זיך פארשטעלן, שוין. יעצט ווער איז געפארן? די חיל'שע לייב זענען געפארן, יעצט וואס פאסירט איז אז א ראש ישיבה פארט קען דאך נישט פארן די ראש ישיבה אליין, מוז דאך מיטקומען אפאר בחורים, וועלכע בחורים קומען מיט? יעדער בחור, אלע בחורים זענען אויך אביסל חיל'שע לייב, יעדע ישיבה האט דאך פארשידענע בחורים, ער האט אזא מיחוש אזי מיחוש, אנגעהויבן האט זיך עס איז נישטא קיין בין הזמנים, געענדיגט האט זיך עס יעדער האט מיחושים, און ס'האט פאסירט איז אז די גאנצע עולם איז געפארן יעדן זיך היילן, און אוודאי געבליבן אפאר פאר פאר בחורים אין ישיבה אליין, אבער די ישיבה מער ווייניגער האט שט קיין שט אן קיין מגיד שיעורים אן קיין בחורים, ס'איז נישט אז מ'האט געלייגט א שלאס, די ישיבה איז געווען אפן, די לעכט האט געברענט, אבער ס'איז געווען א מצב פון נישט געקענט צו רעדן. זיי שרייבן אין מיר אויך אין די אלטע פון סלאבאדקע די זעלבע זאך, אז אין מיר איז אויך אין די זעלבע מצב, נישט קיין בין הזמנים, ווייל נישט קיין בין הזמנים, איי אהיים גיין צו די עלטערן פאר יום טוב בימים נוראים רעדן פון דעם שפעטער, אבער נישט געווען, אבער וואס איז יא געווען איז אז מען דארף דאך גיין, דארף מען דאך גיין אביסל, מען קען, די מגיד שיעורים על כל פנים, די גדולי תורה, מוזן זיך אויסלופטן פאר אפאר וואכן, אטאמאטיש די גדולי תורה זענען נישט דא, נישטא קיין בחורים, נישטא קיין גבאים, נישטא גארנישט, בקיצור אלעס צופאלן. אזוי געארבעט די בין הזמנים פון דארט. ווייל די עיקר געווען מען געגאנגען פשוט אויף זיך אביסל אויסלופטערן, איז ענדליך ווי ס'איז געווען דא אין אמעריקע, מען איז געקומען דא אין אמעריקע כידוע איז אויך געווען אזוי מיט די חדרים דא, אפילו די היימישע חדרים איז אויך געווען אז מען פלעגט פארן די camps, און די קעמפ האט ממש געמיינט זומער אז מען האט געלערנט א שעה א האלבע שעה און פארטיג, מען האט געשפילט א גאנצן טאג באל, ביז איינע פון די גרויסע חידושים באקאנט פון רבי זכרונו לברכה איז געווען אז מען האט געעפנט די camps, און די camps זענען געווען געמאכט אויף אזא וועג וואס פארקערט דירעקט, מען האט געוואלט מען זאל מער לערנען תורה, וויבאלד מען דארף דאך נישט לערנען קיין ענגליש, איז דאך דא א מצב ווען מען קען מער לערנען, מען האט שוין גענומען דעם קעמפ, מען האט עס אויסגעדרייט פון די אמעריקאנער גאס, וואס די תכלית איז געווען בעצם זיך אויסצולופטערן, און תכלית איז געווארן פארקערט אז מען דארף גאר לערנען מער פלייסיג ווייל דאס איז מען גייט ארויס אין פרישע לופט, מען האט מטהר געווען די קליפה כפנים, אבער אמאל איז יא אזוי געווען, מען פלעגט פארן פאר וועקאציע, איז געבליבן אזוי אז די ליטווישע ישיבות מער ווייניגער האבן נישט געהאט קיין בין הזמנים, אבער זיי האבן געהאט וועקאציע אויף וואס דאס איז געווארן אטאמאטיש די בין הזמנים, די מיטנדיגע בין הזמנים פון די יאר. איז דא מען איז געקומען קיין אמעריקע, מען האט געעפנט די ערשטע ישיבות קיין תורה ודעת, ר' שרגא פייוויש און די אלע אנדערע האבן זיך אסאך געבראכן קאפ וועגן די בין הזמנים וואס מען זאל טון, ווייל ווי מען האלט יעצט דא אין די שמועס איז ברוך השם היינט דער בחור שרייבט נישט קיין גמרות, ער העלפט נישט טאטע פאר פרנסה, ער קען אהיים גיין יום טוב מיט א קאר סערוויס אין צוויי שעה, נישט קיין חילוק ווי ער וואוינט אין ניו יארק, מען דארף נישט האבן זיין הילף פון דערהיים, די גרעסטע הילף איז ער בלייבט אין ישיבה, זיין גוט פאר יעדעם איינעם, ס'איז בכלל נישט קיין, ס'פעלט נישט אויס, לערנען קען ער אין ישיבה אויכעט. אטאמאטיש שידוכים איז דאך נישט שייך ביי רוב בחורים, איך מיין יונגע בחורים, איך זיכער נישט שייך שידוכים, וואס זאל מען טון וועגן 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 ישיבה בחורים? איז געווען די ראש ישיבות פון אמעריקע די ערשטע יארן, טייל האבן געהאלטן אז מען דארף מאכן בין הזמנים, א פלא, און טייל נישט, פאר די זעלבע סיבה, וואס איז די סיבה? ס'געווען וואס האבן געטענה'ט שרייבט ער, אז מ'זאל יא מאכן בין הזמנים וויבאלד די שטיבער זענען געווען אביסל מאדערנע שטיבער דא אין אמעריקע, און ענדליך די בחור איז געקומען לערנען תורה ודעת סיי צו א ישיבה, מ'האט אריינגעלייגט אין אים ווארעמקייט, און איז אנגעקומען אינדערהיים, ער איז געווען אזוי ווי א, מ'זאל אנקוקן, ווי אברהם אבינו איז אנגעקומען דארטן צו צו תרח. דער בחור איז אריינגעקומען, ער האט געלערנט א גאנץ יאר אין ישיבה, ער איז געווען א בן תורה, און פסח האט געמיינט ס'איז פסח, און חמץ האט געמיינט חמץ, און צניעות האט געמיינט צניעות, און אטאמאטיש מ'האט זיך געמוזט צושטעלן פון דעם בחור, ווייל מ'האט ארויפגעקוקט א בחור א בן תורה, איז אריינגעקומען ביי זיך אינדערהיים, די שטוב איז נישט געווען עפעס אזוי, די שטוב איז געווען אמעריקאניש, אמעריקאניש געשטימט, וואס פאסירט איז אז דער בחור'ל האט איבערגעדרייט זיין שטוב, אז זיין שטוב איז געווארן א יום טוב, מ'האט זיך געמוזט צושטעלן, ס'איז געווען ראש השנה יום כיפור סוכה, מ'האט זיך געמוזט צושטעלן, מ'האט נישט געקענט גיין מיט א קליינע קאפל זיבן מינוט אין שיר ראש השנה, ס'האט געמוזט זיין געהעריג פון די תקיעות, בקיצור, ווי ווי טאהשער רבי האט אין גם כי ישכיל יתום גייט ארויף אויפן טאטן, אז דער טאטע ווערט בעסער, אז די זון איז בעסער ווערט דער טאטע בעסער. נו אויב אזוי האט איין מהלך געגעבן זאל מאכן בין הזמנים, די קינדער זאלן דירעקט אהיים גיין, זאלן זיי איבערדרייען די אמעריקאנער שטוב. טייל האבן געטענה'ט ניין, אונז טרייען מיר אריינצובאכען דעם בחור ירא שמים א גאנץ זעקס חדשים, גייט ער אינדערהיים אין צוויי וואכן הרג'עט מען אים אפ אונזער גאנצע ארבעט פון זעקס חדשים, עס איז געווען צוויי צדדים וואס מען זאל טון, און דעמאלטס, אבער עס איז נישט געווען מטעם בין הזמנים זעקס חדשים, עס איז געווען פשוט די חלק פון אהיים גיין פאר יום טוב, צו די בחורים זאלן אהיים גיין אין רום פאר יום טוב צו נישט. למעשה כהיום יום ווי אונז האלט מיר היינט, איז לאמיך א שטיקל חזרה, ברוך השם ס'האט זיך אזויפיל געטוישט, אז קינדערלעך האבן נישט קיין בין הזמנים, אפילו אמאליגע אלע קינדער האבן געהאט בין הזמנים, אונז האמיר נישט די זאך פון אהיים גיין אינדערהיים זעקס חדשים צו קריכן אינדערהיים ווי די סמק שרייבט האמיר נישט אונז האמיר שוין קארס, די מלמדים גייען נישט אהיים צו זייער משפחות נאך פיר חדשים ארבעט ביי אונז אינדערהיים ברוך השם דאס איז אויך נישט דא, מלמדים זוכן נישט קיין קינדער איז אויך די זאך איז אויך נישט דא, העלפן פרנסה פון בחורים איז אויך נישט דא, שידוכים איז דא האט מען געשמועסט ווענדט זיך ווענדט זיך וועלכע מין בחורים אסאך מאל יא אסאך מאל נישט, און דאס האבן מיר זיכער מ'רעדט שוין יא פון שידוכים כדאי צו זאגן פשוט אז ס'קומט טאקע די אידן בין הזמנים דא די מין ווינט פון שידוכים פריער געשמועסט איז זייער אסאך משפחות וואס פשוט זיי לעכצן אז איינער זאל אנרופן מיט עפעס א שידוך, ס'איז ממש די גרעסטע מצוה וואס מ'קען נאר טון, צוצוגיין צום יום טוב באקאנט זיך חתם סופר. יעצט האבן מיר די חלק, נאכדעם וויל איך זיך אויסלופטערן, ס'האט געהאט א חידוש פון די רי, פון בעל התוס', די רי פון די רי הזקן, אז אסאך מאל איז גוט פאר א בחור זיך אביסל לופטערן, אזוי שטייט, אזוי זאגט מען, זיך אביסל אויסלופטערן די נערוון אביסל, האבן מיר געשמועסט, די שאלה איז וואס הייסט מעט, ער זאגט אויסלופטערן מעט, די שאלה איז צו די מעט מיינט דריי חדשים, פונקטליך ווי גרויס דער מעט מעט, פונקטליך ווי גרויס דאס מיינט. נאכדעם האבן מיר געהאט דעם ענין, האבן מיר געהאט, למעשה, מען פרעגט היינט ראש ישיבות וואס איז פשט פון דעם בין הזמנים, נעמסט חדשים לאנג בחורים, וואס איז פשט? זאגן זיי, אז איינע פון די פשט פשטים זענען, אז למעשה נעמט מען א בחור וואס ישיבות ארבעטן היינט איז, ווי צו די בעסטע וועג עס איז שייך, א בחור איז נישט איינער וואס, א בחור דארף מען האנדלען אנדערש ווי א ערוואקסענער מענטש, ס'איז א אנדערע מין מח. די וועג וויאזוי מען מאכט בחורים לערנען איז, מען לייגט זיי אריין אין א מצב, מען גייט לערנען, מען גייט חזר'ן, ס'בויט אויף א גאנצע מצב. און אויב מען מאכט, אויב יעדע מצב מען קומט אן אויבן און נישט דא קיין אונטן, קראכט עס, ס'מוז זיין א, ס'גייט ארויף און אראפ, אזוי גייט עס, אז נישט, ענדיגט זיך עס נישט, אסאך מאל מען געבט דעם רווח אין פרשה פרשה להתבונן, נאכדעם דער בחור קומט אריין אין ישיבה מיט א פרישקייט, איז נישט געווען אין ישיבה זעקס וואכן, הייבט מען אן פריש, איז עפעס א מין כח און התחדשות, וואס דאס איז ווערט דער בחור זאל בלייבן אינדערהיים זעקס וואכן, אזוי איז דא טייל וואס זאגן אז דאס איז ווערט כדי צו מאכן דעם התחדשות. למעשה ווייס איך נישט, איך בין נישט דא דאס מעורר צו זיין, דאס זאל אויסשמועסן פשוט די ביידע צדדים צו דאס איז ווערט צו עס איז נישט ווערט. פון חזון איש שטייט, ער פלעגט עצה'ן די בחורים פאר זיי האבן בין הזמנים, צו גיין לערנען הלכות כיבוד אב ואם פאר מען גייט אהיים. ס'שטעלט זיך לכאורה ווי אינטערעסאנטע מין הוראה, וואס האט הלכות כיבוד אב ואם א שייכות מיט בין הזמנים? אבער איך מיין אז ווער ס'האט בחורים אינדערהיים, אדער די בחורים אליין קענען זייער גוט ענטפערן וואס איינס האט א שייכות מיטן צווייטן. ס'האט א שטארקע שייכות, אסאך עגמת נפש, דרך צחות קען מען זאגן אז שטייט דאך אין די טור ברענגט ער דארטן אראפ אז הושענא רבה מקובל דעמאלטס זיין מלחמת גוג ומגוג. ס'איז עפעס א מלחמה, עפעס א גרויסע משיח האט געקומען, ס'איז דא ליידער שטיבער וואס די בחורים קומען אהיים און ס'איז קיצור ס'איז מלחמת גוג ומגוג כפשוטו, רבי שמעון בר יוחאי זאגט דאך שוין דאס. ס'איז נישט פשוט. יעצט אזוי, די עכטע תירוץ בין הזמנים איז, אויב איז דער בחור טאקע א מתמיד, נישט דא וואס צו רעדן, בחורים מתמידים שטייגן מורא'דיג, מ'קען מ'לערנט, מ'חזר'ט, אפילו שיטת חתם סופר, דער רשב"ם בבא בתרא זאגט דארטן אז מ'חזר'ט אלעס וואס מ'האט געלערנט א גאנץ יאר, ווייל עס איז נישט דא וואס צו רעדן, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע גוטע זאך פאר'ן בחור. מצד השני איז דא פארשידענע בחורים וואס פאר זיי איז בין הזמנים די הפך און ס'איז נישט די בעסטע זאך, און ברוך השם די לעצטיגערע יארן האט געווארן א גרויסע אויפוואכונג אויף דעם, און זייער אסאך פלעצער מאכט מען ישיבות בין הזמנים, זיכער צו מאכן די בחורים בלייבן נישט אויפן גאס. די פראבלעם פון ישיבות בין הזמנים איז אז ווער קומט ישיבות בין הזמנים? בדרך כלל דער בחור וואס האט ממילא געלערנט, ממילא איז אביסל שווער צו כאפן, נאר וואס מען כאפט דעם בינוני אינמיטן וואס ער האט א בחירה און געבט מען אויך א שלעפ אריין. זייער אסאך ישיבות פאר מען לאזט ארויס די בחורים ווילן זיי מאכן מיט די בחורים פלענער און פארשידענע גורלות וואס מען דארף לערנען בין הזמנים, אבער מיט דעם אלעם איז די פראבלעם גאר א גרויסער פראבלעם, וויבאלד בפרט בימינו אלה, ווי פריער געשמועסט אויב די מהרש"א זאגט, אויב די של"ה זאגט אז צווישן אים און זיין טאטן יענע צייט האט זיך אזוי געטוישט די וועלט אז ס'איז געווארן א מצב מ'טאר נישט בין הזמנים, וואס זאל מען אונז זאגן תשפ"ד? בפרט ווען מ'האט אלע מערכות קעגן טעכנאלאגיע און די אלע כלים איז ממש א ממש א פחד סתם קען מען נעמען א בחור און מ'לאזט אים ארויס פון שיעור פאר אפאר וואכן פאר דעם התחדשות טאקע און עס ווערט א התחדשות אבער א אנדערע מין אנדערע מין התחדשות ס'איז א גרויסע ווייטאג. ארץ ישראל איז א פלא מ'רעדט פון דעם מ'רעדט פון די פון בין הזמנים ווי פארדרייט ווי פארדרייט מ'קען עס אנקוקן ממש פארדרייט גייט דאך גייט דאך אן פאר די פראטעסט וועגן די גיוס ממש א פלא. אין ארץ ישראל איז געווען שוין די לעצטע פאר מאל אז ווען ס'איז דא א מלחמה דארט איז דא בין הזמנים איז דאך אויף ווייל דאס איז דאך געבליבן פון די וואלאזשינער מירער ישיבה וואס דארט האט מען געפארן אויף קור, איז שוין געבליבן אזוי היינט אז דאס איז דאס איז די חודש. ס'איז אגב אסאך האבן נישט געהאלטן פון דעם, ווער? אויך מיט תשרי אויכעט, ווייל מחמיר, ביידע זייטן. וואס? ווייל די בחורים ווייל אסאך האבן געטענה'ט אז די בחורים מוזן אהיים גיין פאר יום טוב. אבער אסאך האבן געטענה'ט, די ליטווישע ישיבות צווישן זיך אליין, זייער אסאך ליטווישע ישיבות לאזן נישט אהיים די בחורים ימים נוראים, אלס די טעם פון רבי שרגא פייוול פון יארן צוריק, אז די בחור זאל נישט זיין אינדערהיים ימים נוראים, איך וועל אים מאכן דא ימים נוראים א ערנסטע דאווענען, נישט ער זאל אהיים גיין ביי זיך אינדערהיים. אלע ישיבות, ווענדט זיך וויאזוי מען פירט זיך, ווייס איך נישט וויאזוי מען לערנט, איך בין דאך שוין שייך פון דרך הלימוד, ווייס איך דאך שוין נישט. אבער דאס קען זיין אז מען פירט אויסשמועסט א מציאות, ווען א בחור גייט ארויס פון אזא מין ישיבה וואס מען פירט זיך אויף, און און ער וויל אריינגיין אין א אנדערע ישיבה, קען ער זיצן אינדערהיים דריי חדשים. שוין, דארף דאך לערנען, דארף דאך דאווענען, שוין, על כל פנים. יעצט אין ארץ ישראל איז דא די לעצטע פאר יאר איז אזוי געווען אז ווען ס'איז דא א מלחמה דעמאלטס מאכט מען נישט קיין בין הזמנים, און ס'איז ממש א בושה און א חרפה פארוואס מאכט מען נישט קיין וואס מאכט מען נישט קיין בין הזמנים, זאגן זיי אלע, ממש א ווייטאג, זאגן זיי אזוי, וויבאלד, איך וויל נישט נאכזאגן אבער ווי פארדרייט דאס איז, וויבאלד בעצם רחמנא לצלן האבן זיי נישט קיין פראבלעם מיט גיין אין מיליטער, סיבה וואס מ'גייט נישט מיליטער איז אז ס'איז ביטול תורה. די איינציגע פראבלעם פון מיליטער איז ביטול תורה, דאך א מורא'דיגע פראבלעם. יעצט דא, אויב ס'דא א מלחמה, פרעגט מען ווי זענען ענק, זאגט מען ס'הייסט אונז קען מען נישט קומען, ביטול תורה, און וואס האט דאך בין הזמנים? סאו אזא יאר וואס ס'איז דא א מלחמה, קען מען דאך שרייען ביטול תורה, פארדעם די יאר האב איך א פראבלעם ביטול תורה, אבער אנדערע יארן נישט קיין פראבלעם פון ביטול תורה, כאילו די פראבלעם פון מיליטער איז ביטול תורה. אדער ווי קרום מ'קען ווי קרום מ'קען עס אנקוקן. הייסט ער גייט זיין ישיבה, פארוואס זאל ער זיין ישיבה? ווייל די גאנצע טעם וואס דו געבסט נישט מיליטער, די איינציגסטע סיבה וואס איז דא, רחמנא לצלן, איז וואס? ביטול תורה, די איינציגסטע פראבלעם. און דער דו מאכסט זיך אליין ביטול תורה, נו קום, די און די יאר נישט זיין ביטול תורה, אזוי קען מען נישט זאגן ביטול תורה, א פלא ווי פארדרייט דאס איז. אבער על כל פנים דאס איז די מציאות אז היינט בימינו אלה איז יא דא, איז יא דא, למעשה איז מען געבליבן מיט בין הזמנים, און ס'איז טאקע א זאך וואס. עלטערן מען מוטשעט זיך ארום מיט דעם, און עס איז נישט קיין זאך וואס מען קען טוישן איינער אויפן צווייטן, מען האט שוין פריער געשמועסט כבר כבר צפחי קדמאה בתרייתא פון אלע זייטן, און למעשה מען האט זיך אביסל אפגערוקט, אביסל ארויפצו, פארשידענע ישיבות מאכן מאכן שמאלער און לענגער, אבער נישט דא צו רעדן ס'איז א פראבלעם, מצד השני א בחור וואס נוצט אויס די צייט, עס איז ממש א גרויסע ישיבה, עס ווענדט זיך יעדער איינער ווי, איי וואס טוט מען מיט די, מען האט דאך א מורא'דיגע טענות די מנהלים, התחדשות, מ'דארף דאך האבן פאר די בחורים התחדשות, דארף מען אריינקוקן די וואכעדיגע סדרה. רשי הקדוש, היום הזה ה' אלקיך מצווך, וואס וואס פונקט היום הזה? זאגט רשי, אז ס'דארף זיין בכל יום דארף זיין די תורה קדושה בעיניך כחדשים, מ'דארף אריינלייגן די קינדער און די בחור'לעך וואס איך אליין אויכעט, אז די סיבה וואס מ'דארף האבן התחדשות אין די תורה איז ווייל התחדשות דארף מען טרעפן יעדן טאג דארף זיין נאך א התחדשות, ווי חז ל זאגט פרשת ראה, אויך די ענליכע זאך, מענטש האט ליב צו הערן נייעס, עפעס חידושים. מען לייגט אריין א געשמאק אין די תורה, א געשמאק אין א שטיקל גמרא, איז דא דארף מען נישט קיין דארף מען נישט קיין התחדשות, פון זונטאג ביז מאנטאג איז א נייע טאג אינגאנצן, ס'איז א נייע התחדשות, א נייע שטיקל גמרא, א נייע משנה, א נייע תוספות, קען מען האבן א התחדשות מיט דעם אליין אויך, דער מיר וועלן נישט קומען טוישן די וועלט, דאס זאל מען אויסשמועסן די היסטאריע ווי עס איז געווארן פון א מצב פון. נאר מיט.